Yes, ok. Ahorita ku nos kuminsá mainta. Hóbennan, studiantenan, bon dia. Segun mi mitad di sala so a bisa bon dia. Studiantenan, bon dia. Kon bai ke pastechi? Pastechi baha bon? Sí, sí. Banda un fuerte aplauso pa Wayne Creek bisando nan danki. Danki no solamente pa e pastechi, no solamente pa e kroket, no solamente pa e breakfast, pero pa full e seminar di awe. Ke men nan hasi tur esaki posibel pa kada uno di boso ku ta e awe mainta pa risibí tur e informashonnan. Ta bai ta un mainta yená ku tres diferente speakers. Kada uno di nan lo ta dunando mas informashon tambe i asina guia boso un tiki mas den e parti di kiko boso ta bay hasi ora ku boso kaba di slaag. Awor aki tambe den e parti di komersiante, esunnan ku kier bira un entrepreneur, kier tin nan propio kompania, tambe lo bo risibi un tiki mas di informashonnan tambe kiko ta e strugglesnan ku ta bin ku esaki. I sin lubida algu ku nos ta papia hopi di dje i ta hopi importante no solamente pa boso hobennan pero pa tur adulto tambe, Ta nos mental health, nos tin un un psicólogo cu tambe lo ta hunto cu nos awe. Prome cu tur cos sigur un feliz mainta na su excelencia Minister di Enseñanza señor señora Gerlin Cruz cu ta hunto cu nos y tambe mi kier recorda boso cu nos ta live riba Tele Aruba ke men nos ta live riba television si bo a pensa di spijbel y no bin awe nos ta wak cada uno di boso alright mi bisa amiga bisa bin sinta aki den alright nos ta cla pa cuminsa ready to continue prome cu tur cos laga mi wak tur e scolnan cu ta awe. Unda Nigel Matthew ta? Nigel Matthew? Ok, nos tin wak wak e skol di mas grandi awe. San Augustin? Segun mi m'a tende net un hende grita. Di berdad. San Augustin, bon dia! Awor ta meneer so a grita. Wow, ok. Filomena College? Ok. Juliana? Eh, nan ta chiquito pero potente, no va que grita no vai. Seke? De mi banda, alright. La Salle College? Vos ta manda tin vergüenza di ta aki, eh? No, y vos cabeza abao. La Salle? Oh, bo. E sonido e sono malo. En todo caso, laga mi wak San Antonio. Filomena. San Antonio. Por ta boso mucho yong, pero ta iba mi back den tempo di mente inteligente, no? E grito ei, no? Ta na mi back di temporada ei. Bueno, manera pa kabi di mencioná, no lubidá shona nos tin un photo booth pa boso por saca potret tambe na Jackie Rato. Danki na Elite, danki na Pump Tours pa e transporte awe mainta. Seitar tambe ku ta huntu ku nos. Tele Aruba ku ta live i tambe sin lubidá Wind Creek ku hasi tur esakinan posibel. Alright? Manera mi a mencioná un rato pasá, nos tin tres diferente speakersnan, tres diferente oradornan ku lo ta riba e stage awe pa kompartí algun informashon ku boso. E promé ku nos ta bai yama dilanti ta un koordinador i advisor na Ban Studia, unda e ta yuda hóbennan i mayornan den e proseso di skohe un estudio i prepará pa nan futuro akadémiko. Ku un pashon pa edukashon i desaroyo personal, e ta brinda orientashon tokante e posibilidatnan di estudio, proseso di inskripshon, aplikashon pa finansiamentu di estudio i preparashon pa bida di studiante. Pues, ken tur akinan ta den eksamen klas, eksamen jaar, preparando pa asina sigui nan estudionan pronto? Pues esaki ta algo hopi importante pa boso ricibi. Despues di a completa su estudio secundario na Aruba, el a bay Hulanda. El a obtene su Bachelor in Economics y sin embargo su estudio pa sigui siña no a stop einan. Den añanan el a sigui inverti den su desaroyo profesional door di sigui diferente cursonan y tambe sigur entrenamientonan obteniendo su mas reciente certificado como Jongeren Coach cu a fortalece su habilidad pa guia y orienta hobennan. Su meta ta pa motiva y empodera hobennan pa scoge un caminda di estudio cu ta cuadra cu nan talento, interes y aspiracionnan. Awor den su rol di Ban Studia, E ta kombiná su konosementu profeshonal ku su propio eksperensia komo studiante pa inspirá i guia hóbennan den e eskogensia di estudio i karera. E ta kere ku dor di tin bon informashon, bon preparashon i guia adekuá, tur hóben por hasi desishonnan informá i alkansá nan metanan. Kier men, We are ready, nos ta kla pa yama e prome orador dilanti ku un fuerte aplauso di banda pa banda, ok? Esaki awor boso a grita un tiki, un par di skola a grita un tiki laf, ke nos ta traha riba esei un bes, pero e aplauso si duro pa e prome speaker, Rebecca Nadal! Un aplauso mas duro, mas duro, mas duro, mas duro! Ladies and gentlemen, please welcome to the stage Rebecca Nadal! Bon dia! Bon dia, bon dia, bon dia tur hende. Mi ta sinti e entusiasmo aki den nan. Kon abos ta sinti awe? Ban man, mas energia, mas energia. Ban pa mi tambe. Boso duna Tarek un tiki energia. Aplauso pa Wind Creek. Welkom na e prome edishon di e Youth Seminar aki, organisá pa Wind Creek, na kaminda pa mañan. Mi ta kuminsá di biaha pasobra ku nos a kuminsá un tiki tight. Boso kome dushi? Si? Pastechi baha bon? Danki. Ok, ban kuminsá di biaha. Ken aki den tin pensá di sigui studia? Hisa man. Hisa man, hisa man, hisa man, hisa man. Hopi bon, hopi bon. Ken sa kaba presis kiko nan ke studia? Ha. Menos. Awor hisa man ken no tin niun idea kiko ta bin despues. No, boso no a hisa man awor, dus boso tin niun idea. Hisa man. Hisa man, hisa man, hisa man. Tur esunnan ku no a hisa man awor, eigenlijk man mester ta ariba awor aki. Niun idea. Of boso tin idea? Kiko bo ta sigui studia? A di komo no hisa bo man awor ento. Ah, ok. Ok. Ban kuminsá. Ok, mi nòmber, manera nan a menshoná kaba, ta Rebecca Nadal. Mi ta e coordinator i advisor at Ban Studia. Mi mes a studia Leisure Management na Amsterdam. Ora hende skucha Amsterdam, nan ta bisa manera, Dikon bo bai Amsterdam? Amsterdam ta asina grandi. Sí, mi a bai Amsterdam pasobra ami ta bin di un small city, ami ta bin di San Nicolas, Chocolate City. I so boso man, ami a bai Augustinus College i mi ke skucha boso grita un tiki mas duru. Augustinus College? No, niun hende? Aki nan. Dus mi a bai Amsterdam pasobra ku mi ta bin di un small city i mi kier a konosé mundu. Promé ku mi sigui di edukashon, unda bo ke studia, tur esei, mi ke puntra boso e siguiente pregunta, What is success? Kiko ta éksito? Kisas e ta haña un bon trabou, gana hopi plaka, tin plaka sufisiente pa travel the world, por ta bo ke yuda bo famia òf por ta simplemente bo ke ta felis, biba un happy life. Pa mi, success ta mas ku un palabra. Success no ta unda bo ta end up, success ta ken bo ta bira na kaminda. I enseñansa ta un parti hopi grandi di esaki pa mi. Dus e no ta pasobra ku bo mester tin universiteit òf bachelor pa bo ta eksitoso. E ta edukashon ta duna bo posibilidatnan, e ta duna bo opshon den bida. Manera mi a bisa, ami mi trayektoria a kuminsá manera hopi di boso. Mi a bai mavo promé. Bo, ya, ora bo ta bai mavo, no ta tur ora bo sa presis kiko bo kier hasi. Un kos ami tabata sa ta ku mi kier bai afó, mi ke biba afó. Esei so mi tabata sa. Dus e ora ei nos ta nos ta papia entre friends, nos ta man'é kiko nos ta bai hasi despues, pasobra nos ke konosé mundu. Mi ta ta traha plan huntu ku ami un amiga di mi, mi best friend basically, ku nos ta bai havo despues i despues nos ta bai Hulanda. Freedom. Esei so nos ta ta pensa. Dus esei ta e masterplan. Na kaminda e masterplan a tambaleá un poko. Pakiko el a tambaleá? Pasobra ami a keda sinta. Mi amiga a rabia masha hopi me ku mi, e di, Bo ta, bo ta daña tur kos. Mi kende no wòri. El a bai havo, el a bai e trayektoria di tres aña. Mi di, No wòri, mi ta hal bo in. M'a hasi mi bèst, mi a slag ku hopi bon punto, anto m'a logra bai havo vier. Dus mi a yega pareu kuné. Dus den dos aña nos supos di kaba. Atrobe plan a daña. Rebecca a bolbe keda sinta. I esaki ta ta mi first life lesson. No ta tur kos ta bai semper manera nos ta plani'é. Pero, no, Rebecca no a give up. Mi di, nos tin ku kambia e master plan. I nos sigu bira serio. Aki nan ta unda mi a kambia full di estudio, mi a bai API, sector economia. Pakiko mi a bai economia? Pasobra mi ta ta bon den economia, dus mi di oke ban hasi un keuze ku mi ta ku mi ta sinti konfortabel den djele. I si, aki nanan tur kos a bai bon, sin niun major issue, pero ainda den e back of my mind mi ke bai sigui studia. Mi a kere ku mi mester bai havo pa mi por bai Hulanda of bai afó sigui studia. Dosentenan a mira un pashon den mi ku mi ta gusta yuda otro. Anto komo mi ta ta bon den ekonomia, nan a bisa mi, Dikon bo no ta bai studia pa dosente di ekonomia? Ne. Mi nunka no a pens'é. Mi no ta ta sa ki mi kier a bira, pero mi no a pensa ku mi ke bira dosente. I esei m'a hasi. M'a slag, m'a bai Hulanda, yay! Freedom! Aunke ku ami ta ta biba hopi independiente na e edat ei na Aruba, pero tòg sali bai otro kaminda ta ta sinti ku mi no ta bai tin. Ban pone asina, mi tin ruman grandi, anto mi ruman grandinan ta gusta biba mi bida mas ku ami ta bib'é. So, mi di si mi bai, mi por biba bida manera ami kier. Dus mi a yega Hulanda, great. Mi a bai siña lerarenopleiding. Mi, locual cu mi no a tene cuenta cunele cu bo por ta bon den algo, pero no necesariamente e ta locual cu bo tin cu haci na e momento ey. Of eigenlijk tambe circunstancianan ta pone cu bo por faya. E bida na Hulanda no ta ta facil, mi mester a custumbra di ta riba mi mes, Mi skol ta ta hopi leu di unda mi ta biba, dus mi mester a travel hopi leu. Mi promé winter mi ta sali fi kas den skuridat, yega bèk den skuridat. Anto mi di, ai no, e koki no ta pa mi no. Mi di, e ta muchu moeilijk, mi ta haña falta di kas. M'a bin bèk Aruba. Ta manera un trend, mi ta manera next. M'a yega Aruba, m'a keda un luna, mi di no, Rebecca, bo a hasi, bo a traha muchu duru pa esaki, ban, ban bira serio. Den un luna, mi ta kere den menos ku un luna m'a bai bèk Hulanda, anto ki nan ta unda mi a tuma tur kos un tiki mas na serio, m'a kuminsá hasi mi research, M'a kuminsá bai look into kiko mi ta gusta di bèrdat. M'a bai open dagen na Hulanda. Tin asina hopi opshon ku nan no ta duna bo ora bo ta bai skol akinan. Nan ta bisa bo, ah no, bai hasi dosente. Bo ta bon den ekonomi, bai hasi dosente. Bo ta bon den wiskunde, bai hasi esei. Ah, bo ta gusta lei, tin lei. Dus nan ta duna bo opshonnan basta steril, dus basta vast. Pero na Hulanda tin asina hopi opshon. Aki nan ta unda mi a descubri e ta e opleiding Leisure Management. E ta ta un estudio cu ta click mas cu mi, e ta un estudio hopi breed. Mi ta siña den management, mi ta siña organisa evento, marketing, PR. Dus con nan hopi hopi leuk y cu ta klop cu mi, pasobra mi ta gusta e soort di cosnan ey. Mi a caba e estudio aki sin niun major issues. El a bai hopi fácil actually pa mi, compará cu otro hendenan cu a haci e mesun studio. Y cu bachelor den pocket mi di, mi no ta cla. M'a sigui, m'a bai Universiteit van Amsterdam bai haci Engelse taal en cultuur, pero n'e mesun momento ei m'a cuminsa traha. Dus mi ta ta studia full time y traha full time practicamente y life happens. Mi di no, bo sa, ban bek Aruba, mi ta haña falta di famia, mi ke, mi ta prefera bai Aruba bai sigui traha y build mi network den locual cu mi a studia. Anto esey ta locual cu m'a haci. Y bisa bo honestamente mi ta regret un poco di no a caba e Engelse taal en cultuur pasobra mi ta ta den caba pero m'a gewoon next. Pero nos no ta keda den pasado, nos ta biba den presente, anto bo tin cu djis sigui traha na bay dilanti. Den carera tambe mi a sondia, mi mi liña no ta ta recto. Mi a yega Aruba cu e soño di traha den locual cu mi a studia. Mi a traha un rato den djele, pero despues mesora adult life ta bira un tiki cu bo tin cu tuma decisionnan un tiki mas serio. Mi a cuminsa traha den banco pasobra mi di Esei mi ta hopi bon den dje numbers. Anto hopi lihé mi a realisá ku ora bo tin un papel den bo saku no ke men ku e nan kos ta stòp. Ami ta hopi kurioso i mi kier a sigui studia dus mi a bai traha den banko, mi di no mi ta bai hasi un dokopleiding bankwezen pa mi ta bon den e specific job ei. Mi ta ta traha ku klientenan difísil dus mi a bai hasi un kurso how to deal with difficult clients. Dus tur eseinan ta bai super bon pasobra nan mi por a kombiná nan bon ku trabou. Despues mi a haña oportunidat di bai bèk bai traha den e rumbo ku mi a studia, esta evento, marketing, PR. Anto mi a haña oportunidat di traha ku e brand grandi di Coca-Cola. Den leisure management na skol, Coca-Cola ta ta un di e brandnan ku semper nan ta usa komo ehèmpel about a company that does marketing good, very good actually. So pa mi koke ta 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 huge, ami ta manage Coca-Cola. Mi ta ta biaha bai seminario, duna presentashon na gru na grupo un tiki mas chikito si, mas personal. Anto dor ku e ta ta mi trabou e ta ta kom hopi easy. Mi a siña di e grandinan den marketing, m'a siña di industria di beverage, m'a siña hopi di business. Dus tur e eksperensianan aki te ainda mi ta usa diariamente. Des, na e momento ei dunando, eigenlijk mi ta ta traha hopi presentacion, pero mi mes no ta ta duna nan, dus esaki tambe ta un premicia pa mi. Y mi ta gusta ta in the back, dus mi ta ta prepara tur cos y laga otro hende bay haciele. Na e momento ei mi a bin realisa cu ainda e pasion Ku mi mentor a bisa mi ku mi ke ta wak den mi, e tei. I mi a disidí di bai bèk skol. Mi di mi ke ègt hal mi bevoegdheid pa bira dosente, dus pa por duna lès. Adult life, but you have bills to pay. So of course mi di no, mi no ta djis bai skol, mi ta bai traha part time. Hopi lihé e part time job ei a bira full time job pasobra ban ta honesto ken no ta gusta plaka? Ken no ta gusta plaka? Mi ta wak niun man. Dus Den kombersashon ku mi dosente, e di, mi di ku nel, bo sa, full time work and study no ta bai pa mi. El a bisa mi, bo sa tin un kurso nobo ta biniendo, anto mi ta haña ku bo no mester stòp kompleto, bai hasi e jongerencoach. Esaki ta un kurso ku ta ta mas o ménos un aña, e ta ta wòrdu duná anochi, Mi ke sa dos biaha pa siman. I sí, esaki sí mi a logra. M'a kab'é sin problema. So you might not know kiko bo kier ainda. Pero bo mester bo mester sa par di pregunta kardinal pa puntra bo mes. Bo tin ku choose what's right for you. E promé pregunta ta, What am I good at? Kiko bo ta bon den dje? Kisas bo ta bon den papia ku hende, kisas bo ta bon den drecha kos. Ki bo ta gusta? What do I enjoy doing? Por ta bo ta gusta sport. Mi ta sigur hopi di boso ki den ta gusta gaming. Right? E dos preguntanan ei kaba tin ku duna bo manera un direkshon. E no ta bai duna bo e kontesta ainda, pero e duna bo un direkshon. E di tres pregunta ta, What kind of life I want? E tresnan aki huntu ta bai duna bo Possibilities. E no ta bay bisa bo atrobe, e no ta bay bisa bo ainda kiko. Hopi di bosonan ta studiantenan di mavo, dus ainda boso, si bos ke bay sigui studia hoger op, bos tin un step ainda ku bos tin ku dal. Pero esaki ta e momento ku bo tin ku kuminsa puntra bo mes e preguntanan. Ami no ta ta tin esey. Mi no ta ta tin e guia ey. Pa sa unda pa kuminsá. Dus pasei mi a kometé yen fayo na kaminda. Mi ke sa boso a haña den boso tashe, boso a haña un notebook. Sí, boso ke sa ke? Boso opdracht ta kontestá e tres preguntanan aki. Hopi lihé, don't overthink. Promé kos ku ta bin na bo mente, What am I good at? What do I enjoy? I e di tres por ta bira un tiki mas largo, What kind of life I want? No tempo. Yes, casi cla? E idea no ta cu esaki ta bay duna boso e contesta di biaha, pero e ta bay duna boso un guia. E ta, e ta start e machine di e thinking. Yes? Ok. Akinan ta unda Ban Studia ta bin aden. Ban Studia ta un inisiativa di nos Minister di Enseñansa. E ta un idea ku a bin despues ku studiantenan a indiká ku nan mester di un guia asina aki. Nan ta sinti ku bo sa skohe pa sigui studia ta supos ta leuk. E proseso ta supos ta fun. Pero hopi biaha nan ta ta. Nan ta ta keda ku hopi preguntanan. Dus kon pa kuminsá, unda mi ke bai? Dus djis pa tin un hende ku nan por a papia e e esakinan kuné lo a yuda nan hopi. El a kuminsá na promé instante komo un plataforma riba social media kaminda ku Hopi nan ta nos ta ta traha eigenlijk hopi short videos ku informashon pa studiantenan ku ta bai spesifikamente Hulanda. Ban studia por yuda bo ku e proseso di discover. Okay, kiko kiko ta lokual ku mi kier studia? Kiko ta mi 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 strengths? Nos ta yuda bo, nos no ta tuma e desishon pa bo, nos ta yuda bo den hasi un eskohensia. Dus nos ta mustra bo unda pa hasi bo research, anto bo ta bin bek ku bo feedback serka nos. Nos ta guia bo den e aplikashonnan, unda mi tin ku apply i tambe kiko ta e deadlinesnan. Mi a menshoná kaba, mi sa ku aki den tin hopi studiantenan di mavo. Boso lo tuma e desishon, ok, promé si bos ke bai sigui studia hoger op, mi ke bai havo, mi ke bai un mbo. Esei ta e promé step. Una bes e muchanan di havo por tuma e desishon kaba, Mi ke sigui bai un vwo of mi ke djis kuminsá di biaha riba e trayektoria di hoger onderwijs? Bo por skohe pa keda studia na Aruba, por ehèmpel. Una bes bo ta enana bo tin Universiteit van Aruba ku tin diferente studionan ku bo por vòlg den marketing, tourism, lei, business. Bo tin e professional and vocational schools cual cu ta EPE, ipa. Bo tin actually Xavier University tambe cu bo por sigui den den nursing. E beneficionan cu tin pa keda studia na Aruba ta locual cu eigenlijk hopi studiante ta menciona na nos. Of e un di e major concerns nan pakiko nan no ke sigui studia afó ta ku nan no ke ta leu for e famia. Dus esei ta un beneficio di keda studia na Aruba. E nan no ke debe nan grandi, dus e kosto ta un tiki mas abou. Tambe bo por traha build bo network akinan na Aruba, si bo ta keda biba Aruba bo ta build e network un tiki mas lihé. Bo por escoge pa bay studia afo. Bo no mester bay leu, tin hopi ya posibilidadnan den region. Bo ta haña tog e international experience, pero e culturanan ta un tiki mas cerca di locual cu bo conoce y bo ta mas cerca di cas si bo ke bin cas. Bo por escoge pa bay studia na Merca. Akinan bo ta bai konosé e famoso campus life, por ehèmpel. Bo tin, bo ta studia na ingles. Mi ta kere hopi studiante ta gusta e idea di studia na ingles i no na hulandes. So esei ta un big benefit di bai studia na Merka, por ehèmpel. Pero mayoria ta keda kis pa bai studia na Hulanda. Dikon? Boso ta familiar? Tur hende ta hasi esei, dus mi tambe ta bai hasi ele. Bo no mester follow the crowd, bo mester djis, manera mi a bisa, follow your own path, kiko ta right for you. Ya? Bai bek na e preguntanan. I esei por kambia, por ta lokual ku bo skibi awe no ta bai ta nesesariamente e mesun kos otro aña. Na Hulanda tin hopi kos, hopi estudio. Dus esei nos por eksplorá huntu. Anto di mes e international experience ku bo ta bai biba den un kultura ful diferente. Anto konosé hopi hende pasobra ku Hulanda ta un hub pa hopi otro paisnan den Europa. So e no ta just about choosing a school of un caminda unda pa bay studia. E tin hopi cos cu ta come derbij kijken, dus hopi cos cu ta around it. Y pasey nos tey na ban studia pa guia bo kesaki. Mi ta bay duna un par di ehempel di kico bo tin cu. pensa riba dje. Eigenlijk esaki no ta pa Hulanda so, pero manera bo a bisa kaba, ora bo pensa di studia, e opleiding ku bo pensa di kis, mi tin e right subject, dus mi tin e right vaknan pa esaki, mi tin e right, mi tin e cijfersnan sufisiente. Bo tin ku pensa riba living there. Unda mi ta bai biba? Si bo ke bai biba Hulanda, bo tin ku kuminsá trempan ku buska un kamer. Plaka. Kon mi ta bai paga pa mi estudio? Por ehèmpel, ami a kis di bai Hulanda pasobra mi a pensa e ta mas fásil Pa mi por paga un estudio na Hulanda pasobra ku mi ta haña e finansiamentonan pele. Bo tin ku pensa esei, no solamente kon kiko kon bo ta bai paga skol, pero kon bo ta bai biba tambe. I tambe e parti esensial ora e momento yega ku bo tin ku actually muda bai, kon mi ta bai biba einan? Preguntanan again. Ku nos ta guia bo step by step. M'a menshoná financing. Bo tin ku pensa riba schoolgeld, kon bo kon bo ta bai finansiá esaki, bo tin si bo ta bai si bo ta keda Aruba òf bo ta bai den region òf bo ta bai Merka bo tin un Aruba lening ku bo por haña. Si bo ta bai Hulanda bo tin duo ku bo por haña derbei, por ehèmpel. What do you need? E cijfersnan, anto kiko ta e deadlines, kiko ta e applicationsnan ku mi tin ku yena. Lokual ku hopi hende no ta pensa riba dje òf kòrda riba djele ta e sinku puntonan aki. Mi ke sa mi a kuminsá menshon'é kaba. Mi ta ta en ami a kere ku mi ta ta un hende independente. Mi ta ta traha, mi ta ta laba mi mes un paña, mi ta ta kushiná, mi ta ta hasi mi mes kosnan. Ora mi a bai Hulanda, hasi tur esei i mas. Dus tin hopi mas responsabilidatnan. Mi mester traha huiswerk, mi tin ku bai skol, mi tin ku bin bèk, mi tin ku kushiná, mi tin ku kome, mi tin ku workout. E balans entre social life i study life, it it was too much for me, mi no tabata prepará p'e. E pace na Hulanda ta hopi mas lihé. Aruba nos tin un tendensia di, ai si e no pasa awe ta pasa mañan. Tòg? Wèl, hulandes ta ta hopi lihé, mi no ta komprendé nada ki nan ta papia. Kore pa trein, bus ku kiko, no, mi di no. Too much. Living on your own, atrobe. I'm the independent one. Pero mi no a kòrda ku living on your own ta ful un kos. Mane ken ta bai laba, ken ken ta bai kòrda mi di laba mi paña pa mi bai skol mañan? Pasobra si, mi ta ta laba mi paña, pero tòg mi mama ta bisa mi, Ba laba bo paña. Dus, ken ta bai kòrda mi e sierto kos? Ken ta bai kòrda mi ku mi tin ku actually hasi un afsprak na dòkter pa bai dòkter? Mi promé winter, mi a haña falta di kas. Mi, mi no por kere. Mi kier a bin kas, mi kier a kome pastechi, mi ta ta kier a bai lama. Ami no ta bai awo tampoko, mi no ta bai lama hopi, tempu ei tampoko. Mi no ta gusta bai lama pasobra ta daña mi koló. Dus mi no ta gusta santo den mi tenchinan. Ora mi a bai biba Hulanda, mi ta manera, mi ke bai lama, mi mester solo. It, it was unrealistic. I ora e momentonan ei presentá, ku bo ta sinti bo un tiki down, haña falta, bo mester sa unda pa yega. Ken bo por yama pa haña ayudo? Ami no ta ta sa e kosnan aki. Mi no ta ta sa ku na e skol ku mi ta bai tin hendenan profeshonal ku por yuda mi. Pero dor di papia di esaki ku hendenan ku a pasa den e trayektoria di bai studia afó, mi a haña sa. Pero i pasei aki nanan nos ta papia di e kosnan aki. Na ban studia nos ta papia di e kosnan aki pa bo sa ku ta independiente no ke men ku bo tin ku hasi tur kos bo so. Ami ta kòrda, a, ya, mi ta kere, mi ta kere ta algu di kultura. Ami no ta gusta pidi pa ayudo pa nada. Tur kos mi por, tur kos mi ke hasi mi so. Pero no mester. No mester. Bo mes, bo mes ta open pa haña yudansa pa bo por sigui. Mi ke keda focus riba e parti aki. Kiko mi kier pa boso kòrda? Puntra boso mes the right questions. Kuminsá with what you know, start with what you know. What am I good at? What do I enjoy doing? What type of life I want? Eksplorá, puntra pregunta, try things. Wak, ami no a kuminsá na leisure management, mi a kuminsá na ful otro kos. Mi ta ma ma purba asina hopi kos, m'a kai, mi no a give up, m'a lanta, m'a sigui. Den trabou tambe, mi a mi a hasi asina hopi trabou i mi a zòrg pa mi siña na kada momento. Pasobra un fayo no ke men ku kos a kaba, bo por pick up, readjust i sigui. I esei ta e bunita di dje tambe, no? Pasobra ami no ta gusta kos sigui asina stret. Mi ta haña masha laf mi bida mester ta asina aki. Yora, hari, tur kos. Si kos ta asina aki ta laf. Dus learning ta just the beginning. E ta bo escogencianan, bo educacion, bo bida, bo futuro. E next step ta start akinanan. Follow nos, follow Ban Studia riba social media. Si bo no a scucha ainda di Ban Studia, mi ta spera bo mi haña un par di follows y likes awe. Nos tin treshen hende ki den nan, 50% at least. Bo por contact nos pa un afspraak pa nos cuminsa look into what are the options na info at banstudia dot com. Mi ta traha hunto cu un colega cu ta specialisa den e parti di bay studia na USA, dus bo por traha un afspraak cune tambe. Bo por djis manda un email na info at bankstudia dot com of bo por message nos riba nos social platforms nan Instagram por ehempel. Mi ke sa boso no ta usa Facebook right? Dus make sure ku boso follow nos i manda nos mensahe. Actually nos tin un oficina ku ta very close by, e ta na Zoutmanstraat, hopi serka di Zara, propaganda no paga, pero mi ta kere esei ta e uniko referencia ku mi por duna boso awe. Ok? Masha danki. Ese un fuerte aplauso mas duro pa Rebecca. Awor den momentonan aki estudiantenan boso por saca boso telefon por favor scan e QR code cu boso ta mira ariba e pantaya den momentonan aki scan e QR code riba e screen y nan boso por manda boso pregunta cu boso lo desea di haci Rebecca den momentonan aki nos no por haci tur e preguntanan pero algun di nan sigur nos lo por haci alright. Un bia mas, riba e QR code, por fabor scan esaki y manda nos bo pregunta cu nos por haci ariba e stage. Nos ta recorda tur hende esaki ta keda anonimo, pues bo pregunta solamente nos ta ricibi, alright? Mientras tanto, nos ta bay continua cu un break chikito, tur hende keda sinta. Akinan, mientras tanto cu nos ta contesta e preguntanan, nos tin un treat pa boso. Di parti di Wind Creek nos ta bay misa normalmente. Nan ta bisa bo no mag come esaki mainta en pan, pero nos tin ice cream pa tur hende awe mainta. We got ice cream! Prepara bo na cada seccion. Na kada sekshon di stulnan ku nos tin, nos lo bai haña ice cream. Ke men p'e mayornan ku ta mirando, ta kofi nos ta partiendo. Kofi ku te. Mi mama siña mi no bebe Coca-Cola mainta. Coca-Cola so nan bebe awe. Pues, mientras tanto, no olbida riba e QR code. Nos ta logrando cu e QR code? Alright, nos tin algun pregunta riba e pantaya? E promete sigur kiko ta e diferencia principal di studia na colegio y APE? Con un bon pregunta. Ami ta kere e diferencia ta. sinta na abo. Sea bo kier studia un un estudio ku ta mas di traha ku bo man òf ku bo ke sigui un estudio ku ta mas di siñamentu. Dus, por ehèmpel, den mi kaso, si mi a sigui studia den accounting, por ehèmpel, mi ta bai un Economia, pasobra ta un un estudio, dus EPI Economie, pasobra e ta un estudio cu ta mas cu bo ta traha, haci e trabou di biaha. Si bo ta bay studia na colegio, por ehempel, bo ta ke sigui studia, dus despues di colegio bo tin cu sigui studia. Alright. Y awor nos a mira mas e preguntanan cu ta drenta. Nos por mira ken tabata e persona cu a inspira bo pa sigui studia. Pasobra bo por a scoge pa stop di studia. Kico pone bo sigui? Mi mes. Sí, ta bon. Bo mester inspirá bo mes, hopi importante. Mi mes, mi mes, mi manera mi a bisa mi ta ta kier, mi kier a logra mas. Den mi famia no ta ta tin niun hende ku a sigui studia i ami no ta ta kier esaki pa mi mes. Mi ta ta kier a logra mas den bida. Ku kuantu aña jufrou a bai Hulanda? Pakiko? Pakiko? Mi no ta kòrda. Ya. Ke sa edat aki no. Mi a bai, mi kier sa mi ta tin binti aña. Si, binti. Awor nan ta puntra si bo ta un NW pakèt e ta mas handig pa bai APE òf havo? Again, depende kiko bo ke hasi kuné despues. Ami ta kere e ta mas Un bai un havo. Si bo ke si bo ke bai hasi un trabou ku ta kuminsá traha di biaha, e ora mi ta bisa bai un mbo tékniko. Nos sigui mirando mas di e preguntanan, Ki tips bo tin pa hóbennan ku kier traha i studia? I despues nos ta kontinuá pa e último pregunta. Si bo ke traha i studia, bo mester ta hopi aware di e kaminda aki ku bo ta tuma. Ami no ta ta por a hasi full time study and work. Sí mi por a hasiel e part time. Dus e kombinashon di e dos nei huntu, part time, sí mi ta ta por. Dus bo mester tin un mindset, bo mester pone bo meta bo dilanti, esei ta hopi importante, have Have a a tin bo meta dilanti, pasobra esei lo hou bo vast ku bo tin ku sigui pa bo logra lokual ku bo kier. E ta posibel, pero bo mester tin the right mindset. Alright, i por ultimo, si bo por bai bek den tempu i duna bo mes un konseho, kiko bo lo bisa bo mes promé ku bo a keda sinta na kolegio? Ya. Awoki no ta e momento pa have so much fun. Bo por have fun ainda ora bo bira mas grandi. Sí, no, así ta bon, no? Pa nan sa, shona ke men, sí, mi ta young, mi por gosa bida, pero mi por pasa bon den bida despues tambe. Dus, Have a sigur. balance. Un balans, un balans ta hopi importante pa bo purba di tin. Korekto. Sigur estudiante da un fuerte aplauso pa Rebecca Nadal, nos prome speaker di yawe. Nos ta kla pa kontinua ku e siguiente. Un aplauso mas duro, mas duro, mas duro, mas duro. Awor mi ke rekomendá boso keda ku boso QR code habrí. Pakiko? Pasobra boso ta bai kuminsá manda e preguntanan pa e siguiente oradornan. Ora nan kuminsá papia, ora nan kuminsá konta boso di nan eksperensia, nan tipsnan, Boso lo por manda boso pregunta pa esaki. Alright? Nos ta kla pa kontinuá ku nos segundo, segundo um, orador. Promé ku esei, nos ta bai yama Rebecca un biaha mas ku ke take the stage. Promé ku nos yama nos siguiente orador, nos ta bai yama dilanti Su Excelencia Minister di Enseñansa, señora Gerlin Cruz. Ku un fuerte aplauso pa nos Minister di Enseñansa, Gerlin Cruz. Bon dia, bon dia muchanan, ko a bai? Mi ta hopi animá pa wak ku boso tur ta presente na nos jefrounan i un aplauso grandi na Wind Creek tambe pa hasi e evento aki posibel. Pa soportá awe boso ta realisá kon importante e dia aki ta. Por ta aki un par di siman, aki un par di luna, por ta aki un of dos aña, boso ta bai sinta i pensa bek, Kiko nan a bisa mi e dia ei atrobe? I foral e tres preguntanan ku boso ta hiba awe ku boso ku Rebecca un rato pasá share. Mi ta kere un key message ku nos a skucha di Rebecca awe mainta i ku mi ta spera ku boso semper hiba ku boso, ku niun hende su bida ta perfekto. Meskos ku Rebecca a share ku e tabata tin ups and downs i esei tabata e bunita eigenlijk di bida, mesun kos ami tambe ta para awe komo minister. Tur hende ta wak, ah, minister ta papia. Pero minister aki tambe tabata mesun hoben ku boso i tambe a pasa den ups and downs. Mi tambe den V5 sierto momento na kolegio. Mi tabata enjoy, mi tata gusta bai den karnaval, hasi yen kos i den V5 mi a keda sinta. Mi no a bai over. Anto meskos ku Rebecca ta bisa, pa mi esei no tabata Algo ku mi a fail, e tabata un learning moment pa mi. Mi a bisa, Epa, mi tin ku eskohé unda mi ta pone mi atenshon. I ora ku mi a bai Hulanda, mesun kos. Tambe mi a bisa, Bo sa, mi ta bai eskohé pa hasi e opleiding aki den International Business. Na final di dia, mi di, Hmm, tòg na mi bai skucha un rato, despues di ongeveer un seis luna hasiendo e opleiding, na mi puntra mi mes si esaki ta ègt lokual ku mi tabata kier. Anto, kiko mi tabata gusta? I semper mi tabata un hende ku mi ta gusta argumentá, mi ta gusta defendé kosnan ku ta inhusto. Anto, mi a pensa, por ta mi tin ku kis un opleiding ku ta mas pas ku mi. Anto, mi semper tabata pensa por ta mi mester studia lei. I na kaminda mi a kambia mi opleiding i awe mi ta para akinan komo hurista, komo polítiko tambe. Pero nada no tabata perfecto tampoco den mi bida. Y esey ta algo cu boso tin cu bay corda, cu aunke cu ta bay tin ups and downs, semper keda push through. Y awor akinan boso ta den un momento hopi importante. Mi ta spera cu e informacion cu Rebecca a logra share cu boso awe ta bay yuda boso eventualmente pa choose kico pa haci. Options tin hopi, keda Aruba, Bai traha un rato, pasobra esei tambe mi a hasi prome ku mi a bai Hulanda. Mi a bisa no, mi ta bai traha un aña, mi ta bai spar, anto e ora einan mi sa ku mi tin un budget ku mi mes a spar pa mi bai kuné tambe ora mi bai Hulanda. I tur e kosnan aki ta parti di desishonnan ku boso por bai tuma. I si boso no sa ki desishon boso kier tuma, semper sa ku tin hende pa yuda boso manera Rebecca a bisa. I ban studia Ta un dje oficinanan cu anytime boso por bay nan bishita, drenta, haci questions, bay online, google, haci studiekeuzetesten. Un cos mi ke pa boso corda, boso futuro a boso ta definie. Tur choices cu bo haci bon of malo na final di dia, own e y si e ta menos bon, bo ta bay zorg pa bo haciele diferente y sigur esunnan bon boso ta bay wak un exito di dje. Keda kere den boso mes, paso anos ta kere den boso. Si nos no ta kere den boso, nos no ta kinan awe huntu ku boso pa duna boso informashon i guia boso. Dus Windcreek, hopi hopi danki pa e inisiativa aki. Nos sa ku e lo hasi un diferensia hopi hopi grandi. Guys, awo ta aña eskolar nobo, hasi boso best, make the best out of everything. Enjoy, pero semper crea e balans y na nos docentenan tambe, danki pa locual cu boso ta haci y guia nos muchanan. Life is not perfect, pero nos tin cu haci nos best y mi ta sigur cu boso ta bay make a lot happen in life y make nos tur proud. Dus, masha masha danki pa e oportunidad, na Rebecca tambe, danki pa e presentacion y boso ta keda invita pa pasa na oficina di Ban Studia tambe. Hopi exito guys, hopi exito, haci boso best! Awor si e mic ta sendí. Alright, un fuerte aplauso mi amas pa Minister Gelin Cruz. Ku sigur a trese un palabra pa boso i loke Minister a bisa ta hopi importante, berdad. Den Boso karera akadémiko ta bai tin hopi opstákulonan ku ta bai presentá. Ta bai tin hopi biahanan ku desmotivashonnan lo bai presentá. Lo importante ta not giving up. Meskos ku Rebecca menshoná, meskos ku minister a menshoná i ami tambe lo menshoná, no usa komo un trend sí, pero mi tambe a keda sinta na Colegio Arubano den vierde, despues den vijfde, ma druip. Dje ora m'a bai siguiente aña m'a hera druip atrobe, pero mi nunca give up. I awe m'a sigui move bai universidad, kai riba lista hopi biaha di probation, pero e aña aki m'a ricibi mi diploma na Universidad di Aruba. Hopi obstaculonan ta bai presenta. Pero si bo scoge pa give up, eynan ta unda e problema ta sinta, right? Ke men sigui move, sigui kere den boso mes y sigui bataya cualkier obstaculo. Nos ta kla pa sigui cu nos siguiente speaker awe? Nos siguiente speaker, nos ta bai lusa un bio na Hulandes. 45 aña, ik ben getrouwd en heb twee lieve kinderen, een dochter van 10 en een zoon van 6. Vaderschap is het leukste, maar tevens het moeilijkste rol in mijn leven. Ik werk hard, waardoor ik er een punt van maak om elke ochtend met mijn kinderen te ontbijten en elke ochtend naar school te brengen. Elke dag samen opstarten maakt dat ik een goede band met ze heb. Ik heb opgeleid tot kind- en jeugdpsycholoog in Nederland. Na mijn opleiding ben ik gaan werken in Nijmegen, een TBS-kliniek waar ik in 7 jaar als sociotherapeut, psycholoog, behandelcoördinator heb gewerkt op verschillende afdelingen voor mannen met een, voor een persoonlijkheidsstoornis en of psychotische kwetsbaarheid. Ondertussen heb ik de opleiding tot forensisch psycholoog en als GZ-psycholoog afgerond. Ik heb daarna gaan werken in de kind- en jeugdpsychiatrie en crisis- en behandelcoördinator van de besloten en gesloten setting. En vervolgens ben ik gaan werken op een forensisch psychiatrische afdeling voor mensen met een licht verstandelijke beperking. Sinds 2018 werk ik als behandelscoördinator in de orthopedagogisch centrum op Aruba. Daarnaast ondersteun ik het jeugd- en zedenpolitie met het verhoren van minderjarigen en kwetsbare slachtoffers en getuigen. In 2025 heb ik mijn opleiding tot recherchepsycholoog afgemaakt, omdat ik mijn rol binnen de jeugd- en zedenpolitie wil gaan vergroten. Hoe voor de applaus awe, ons forensisch GZ-psycholoog Johnny Boekhout. Ladies and gentlemen, let's give a warm welcome to Johnny Boekhout! Bon dia, minister. M'a test Arik su hulandes. Otro bia mi ta manera papiamento. Pa esun ku no a komprendé, ami ta psycholoog. Algo di mi ta bisa ku boso no por a komprendé, esei por ta hopi bon. Mi ta psycholoog di mucha i hoben. Mi ta traha na Orthopedagogisch Centrum, mi tin mi mesun kompania. M'a bai MAVO, m'a bai HAVO, m'a bai VWO, dus m'a bai universidat. Ja, esei ta mi skol. Dus m'a sigui bai, m'a sigui studia tambe durante di trabou. Pero mi no a bin pa papia di esei. M'a bin pa papia eigenlijk di forsa mental. A bosonan awor ta den un epoka den boso bida ku hopi ta wòrdu puntrá di boso, banda di edukashon, pero tambe bosonan komo persona. Ku otro palabra, bosonan no ta mucha mas, pero bosonan no ta hende grandi tampoko ainda, pero boso ke yega einan sí. Anto esei ta un peso hopi grandi. Mi ta kòrda ora ami ta ta yòn tambe, ora mi ta tin diesinku, dieseis, diesshete. Ta ta leuk, pero e por ta ta hopi moeilijk tambe pa ta e edat ei. Pasei nan a puntra mi papia ku boso over di forsa mental. Mi ta kontento ku Wind Creek ku nan a organisá esaki, pasobra ora ami ta tin yòn no ta tin eventonan eigenlijk asina, na unda bo por bin haña informashon anto siña kosnan importante. Salud mental, mi ke papia ku boso di dje awe, mi ke papia ku boso over di emoshon, pasobra esei ta mará na salud mental. Anto mi ke papia ku boso over di e emoshon di mas importante, e emoshon ku ta drive nos pa hasi kosnan den bida, kual ta miedu. Pero kiko ta salud mental? E ta un estado di benestar na unda bo ta Bo tin bon bista riba kiko bo por. Dus bo sa ken bo ta, kiko bo por, kiko bo kier. Bo sa ken bo ta i bo por deal ku tenshonnan normal den bida. Bida ta un challenge. Eigenlijk desde bo ta teenager te ora bo bira, te ora bo muri, bida ta un challenge. Bo ta bai topa ku retonan, bo ta bai topa ku uitdagingen. Pero kon abo ta deal ku esei, kon bo ta balansá esei, kon bo ta bounce back di sierto kona ta pone ku bo bo tin un Bo ta mentalmente saludabel. Salud mental, ku otro palabra, ta ora bo ta sinti bo mes bon den bo mes i ku ken bo ta. Ora bo no tin hopi molester di stress ku tenshon, esei no ke men ku no tin stress, esei no ke men ku no tin tenshon, pero ora e stress ei bin, bo sa si ki pa hasi kuné. Bo ta bo ta mentalmente saludabel ora bo por gewoon enjoy bida. Ora bo ta hari, ora bo ta contento di cosnan cu bo ta pasa den. Ora bo por deal cu cambionan cu tin den bida sin problema. Dus si bo ta tene cuenta cu tur djasabra bo ta bay hunga beisbol, pero coach yama no, e weekend ki beisbol no ta djasabra, e ta djadomingo, bo no tin problema cu esey, bo ta gewoon adapta bo planning, anto bo ta bay train beisbol djadomingo. Bo tin salud mental tambe ora bo bo por deal na un bon manera cu contratiempo. Cu otro palabra, bo a studia duro pa algo, bo a haña un dri, el a dal duro un rato, pero bo por bisa bo mes tambe, ey, mi ta bounce back, mi ta zorg pa e next toets mi siña gewoon un tiki mas duro pa mi por hali. Pero ora nos papia di salud mental, E ta vooral importante ku bo por rekuperá di e kontratiemponan ei. Dus bo por rekuperá di strès, bo por rekuperá di kosnan ku ta bai malu den bida. Anto ku bo por ta fleksibel. Dus no den un patronchi, si kos no bai asina, mi ta muri. Pero ora kosnan kambia, bo por bisa bo mes tambe, aun ta nada, ta un challenge, mi ta bai p'e. Dus e fleksibilidat ei ta importante i ku bo ta sinti bo mes safe tambe ku Bo hendenan rònt di bo, bo ser kerínan ta support bo tambe den kosnan ku pasa den bida. E problema ta ku no ta tur di nos ta sinti nos mes mentalmente saludabel. Vooral bou hóben awor a hasi hopi onderzoek i nos sa ku 37 prosènt di hóben na Hulanda tin problema ku salud mental. Nos ta kere esei na Aruba ta otro? No, ma tene un hende bisa no. Na Aruba mi ta kere e ta meskos, por ta asta mas. Si nos bisa 37% e ta zona tiki. Ami ta rond e of, mi ta rond e af na boven, nos ban bisa e ta 40%. Esei ke men kuater den kada dies di bosonan tin un problema mental. E ta hopi. Kuantu hende tin ki den awo? Doshen, treshen? Kuantu ta kita 40% di 300? Mi ta bira wak e ekonomista i tras nan. Kuantu ta 40% di 300, Omar? Shen kua? Renta? Shen 30? Sega mi ku shen 30 di boso aki dena tin un problema mental. Ta struggling ku algo, ta luchando ku un forma di stress. Di e 40% den un den kada seis eigenlijk ta pensa tambe tin biaha di nan ke mata nan mes. Nan ta suicidal, nan ta pensa regularmente over di hasi nan mes daño. Esei ta hopi. 50% di nan ta sinti nan mes nan so, nan ta sinti soledad, nan ta lonely. Un otro 50% ta sinti ku nan tin hopi stress. E no ta fácil keda mentalmente saludabel. Bo tin ku hasi bo bèst p'esei. E ta yuda si na kas kos ta bon, kos ta stabil. Pero kiko bo mes por hasi pa keda mentalmente saludabel ta zòrg pa bo tin un mishon den bida. Awor Juffrouw Rebecca bisa, Hey, e ta okey ku bo no sa ainda kiko bo ke hasi. Pero e ta yuda si ku bo sa ku bo kier hasi algu. Dus ku bo sa ku, hey, tende, mi no a, mi, mi bida no a kaba na mavo, mi bida no a kaba na havo. Mi ke sigui studia pasobra mi ke yega na algu, algu den bida. Dus ku bo tin un mishon, ku bo tin algu pa biba p'e. E ta yuda tambe na momento bo pone metanan realístiko pa bo mes den bida. Dus konan ku bo sa tambe ku, hey, e ta realístiko ku mi por hali. Un biaha un mama bisa mi, Mi yu por bira astronaut. Salud. Sin di nada ver ku salud mental. Mi ma, un mama yega bisa mi, Mi yu, mi yu, mi yu por bira astronaut. Anto mi a splika e señora, no ta tur hende por bira astronaut. Ami, di tantu sabí ku mi ta, di tantu diploma mi ta, mi tin, ami nunka por a bira astronaut. Mi ta ta sòk den natuurkunde, mi ta ta sòk den scheikunde, mi ta sòk den wiskunde. Anto esei ta nèt e tres vaknan ku bo mester pa bira astronaut. Ni kuantu mi purba mi no ta bai logra. Ora mi a bai vwo, e meneer di wiskunde a bisa ku mi, e di, Johnny, tin un chèns bo por laga wiskunde kai? Asina hopi fe e ta di mi wiskunde. Dus no ta tur hende por, pero na momento ku bo tin un meta poni bo dilanti ku ta realístiko pa abo hal, bo por logra gewoon hopi mas kos. Pensa positivo, pensa vooral pensativo di bo mes, mi por, mi ta bai p'e, mi kier, dus mi ta bai logra. Pensa kosnan positivo tambe ta yuda pa bo keda mentalmente saludabel. Biba konsiente. Dus tin un idea di kon bo bida ta bai, kon bo dia ta bai kana awe, kon bo siman ta bai kana, ki bo ta bai hasi. Pakiko mi tin un amistat ku sierto hende anto ku sierto hende no. Dus biba konsiente. Zòrg pa bo tin amistat, zòrg pa bo tin un bida soshal, hasi kontak ku otro hende. I purba di no preokupá muchu. Pasobra preokupashon ta bin despues. Bo ta kere bo sin responsabilidat awor, wara bo tin kuarenta. Deal ku bo problemanan, no laga un problema gewoon zomaar keda eksistí. Zorg pa ora tin un problema, bo tin un idea di kon bo ta bai pak e an. Buska ayudo, puntra ayudo. Hasi algu kuné. I e ta yuda tambe si bo kome saludabel, pasobra ora bo hinka bo hinka kosnan positivo den bo kurpa, kosnan positivo ta pasa aki riba. Mi sa ku Wendy's ta dushi, mi tambe ta gusta, pero kome Wendy's tur dia no ta dje zòrg pa bo hancha, e ta zòrg tambe eigenlijk ku bo no ta, e ta pone ku dor ku bo no ta haña nutrientsnan bon, bo mente tambe ta bai traha eigenlijk mas negativo, pasobra bo no ta pusha bo selebro ku kosnan positivo. Awor kon bo ta mantené bo salud mental? Sorry, mi ta pasando hopi riba esaki pasobra esaki eigenlijk fácil. Rekonosé i aseptá e emoshonnan ku bo ta sinti. Pero esei na Aruba ta e kos di mas difísil, pasobra na Aruba nos no tin un idioma di emoshon. Ku otro palabra, anos no tin hopi palabra pa nos por splika kiko nos ta sinti. Rubiano no ta yega hopi maleu ku mi ta rabiá òf mi ta kontentu. Pasobra ta es dosnan nos ta sinti. Tin biaha nos por sinti tristesa, pero nos no ta gusta tristesa tampoco. E ta manera sinti manera un yas, manera ku ta pika asina, entonces nos no ta papia hopi di dje. Pero emoshon ta lokual ta drive nos, emoshon ta lokual ta pone ku nos ta hasi sierto konan. Un emoshon eigenlijk ta e mood ku bo ta den dje, e vibe ku bo ta sinti den bo kurpa. Dus e ta algu ku bo ta sinti den bo kurpa, manera miedo, rabia, alegria, tristesa i tin hopi mas kos ku ta emoshon. E mas importante mi ke boso kòrda di emoshon ta ku emoshon eigenlijk ta splika bo algu. E ta manera un guia ku ta bisa bo kiko ta importante pa bo. Bo no ta rabia por nada. Bo ta rabia pasobra den e situashon ki algu ku ta ta super importante pa bo no a bai bon. Dus bo amiga ku a bai papia ku e gai ku abo ta gusta. Rabia. I por ta tambe un tiki tristesa. E ta bisa bo algu di kon bo ta sinti den e situashon, kon importante e ko'i ta pa bo. E ta duna bo dus un mensahe, Hey, ami no ta haña e koki hopi leuk òf E koki ta e kos di mas great ku tin na mundu. Dus e ta na bo un indikashon di kon bo ta sinti den e environment ku bo ta den dje, den e grupo tambe ku bo ta den dje. Emoshon ta universal. Kímikamente esei, tur hende na mundu ta sinti emoshon. E no ta algu di rubiano so, e no ta algu di hulandes so, e no ta algu di merikano so. Bo bai topa un par di eskimo na Alaska, nan tambe ta sinti emoshon. Anto bo sa ki ta hasi nos hende great? Ta ku anos eigenlik ta identifiká na un hende su kara kon nan ta sinti. Anto tin seis emoshon ku unda bo bai den mundu nan ta rekonosé. Anto e seisnan ta skibí kinan i bo bo wak e karanan tambe. Na momento bo a mustra bo e kara di rabia so, nos tur eigenlik sa e persona ei ta rabiá. Òf nos sa na e kara ku e persona ta sinti manera asko, manera chè, algu ta fis òf un hende ta fis. Nos tur ta rekonosé e kara di miedu, nos tur ta rekonosé e kara di alegria, etsetera, etsetera. Pero ami ke boso kòrda kuater emoshon, es lokual nos psikolognan ta yama e kuater emoshonnan básiko. Kuater nan ta. Tur otro emoshon ta kai bou di e kuater emoshonnan, alegria, rabia, tristesa i miedu. Mi no ta bai papia di tur, mi ta bai highlight dos. Pasobra esei ta esunnan di mas importante ku ta drive nos den kiko nos kier, kiko nos ta bai p'e, kon nos ta aktua, etcetera, etcetera. Eigenlijk mi no ta supos di papia di tristesa, paso e no ta pas eigenlijk. Pero mi ta sinti si ku mi ke splika rubiano i mi ke splika hóbennan rubiano kiko tristesa ta. Anto pakiko tristesa ta importante, bo ta identifik'é komo tristesa. Tristesa ta wòrdu kausá dor di situashonnan doloroso, di si un hende fayesé, un chek no gusta bo, un gai no gusta bo. Ora tin momentonan challenging, bo a pèrdè kampionato di sòftbòl, Bo por sinti tristesa. Ora pa di tres biaha siman ki bo mama duna bo un zundra, bo por sinti tristesa. So mi mama ta pompa muchu ku mi. E kos ta, hopi di nos, foral rubiano, anos no gusta yora. Yun hende gusta yora, pero nos no. Nos no a siña tampoko ku ta okey pa nos yora. Ami no sa di boso, pero ami ora mi ta ta yòn, si mi yora, mi tata ta bisa mi, Mi no ta komprendé pakiko bo ta yora. I mi no ta wak un motibu tampoko. Bo kier mi ta na bo motibu pa yora? Mayornan ta bisa esei awendia ainda? Nos no ta 40 aña pasá so? Pero komo mucha, mayornan ta siña nos eigenlijk ke no ta okey pa yora. Dus nan ta siña bo eigenlijk ku ora ora bo yora bo ta manera un banana slap. Anto eigenlijk no tin pakiko yora. Hòmbernan ta tene ki bo ta michi. Hòmber ta wòrdu siñá no yora, pero mi ta ripará ku mas mas i mas mucha muhé den e époka di boso akinan tambe ta tende na kas eigenlijk ku paki bo ta yora p'esei tur ku e kèns chikito ta. E problema ta ku bo ta sinti some kind of way, bo ta sinti un tristesa anto bo ke lag'é afó. Kiko ta e konsekuensia na momento bo ta tristu anto bo tin gana di yora bo tene paden? Si ta un biaha bo hasié, dos bo hasié nada. Pero na momento bo hasié hopi biaha, anto bo tene bo tristesa paden, e ta bira manera e ketel ku bo sta wak akinan. Si e ketel aki ta para pa tristesa, E ta yuda ke tin un buraku, pasobra ora kos keinta paden, e ta laga e steam out, anto e ketel no ta rementá. Pero imaginá bo ke ketel no tin buraku, anto bo ta pone ku awa den kandela. Kiko ta pasa? E ta, pero awor si e no tin buraku, ki ta pasa si e no tin buraku anto bo pone riba kandela? Entonces e aire, e steam no por sali. E ta rementá. Anto hopi hende na Aruba ku kai den prizon kia ta yen di nan. Hendenan agresivo ku eigenlik ta hopi tristo pasobra nan a pasa den hopi ku malo den nan bida, pero dor ku nan no ta tin permiso pa yora, nan ta rementá riba hende den situashonnan ku hende ta bisa, hey, pero dikon bo ta mustra tantu rabia? Pero no ta rabiá nan ta, el a kuminsá ku tristesa. Pero dor ku nan a tene tristesa den, nan a tene tristesa den, nan a tene tristesa den, ta yega un punto ku nan ta rementá. Mi mensahe na pa boso no taba yora otro dia hende dia. Si bo tin examen na caminda e no ta yuda si bo bay sinta den examen anto bo cuminsa yora pasobra ora bo ta druip y tur hende ta keda wak bo straño. Dus sa si ki ora si ki ora no pero e cu bo sa ki ora por anto ki ora no anto bo sa tambe di ki ora sa ki tristesa e ta juist yuda bo pasobra e ta pone cu na momentonan straño bo no ta rementa riba hende. Ami no ta un gran yorado. Na grandi awor ku mi ta kier mi ta yora mas ku ora mi ta yòn, pero mi ta yora, ban bisa mi ta yora un òf dos be pa aña. Riba kama, den skur, mi so. Pero mas aki si e ori, ante ta pone ku mi no ta baha rabia riba mi kasá ku eigenlijk no hasi nada. Mi kier a djos splika boso esei. E emoshon di mas importante ku mi kier pa boso rekonosé komo rubiano ta e emoshon ku nos nos ta yama miedu. E ta un emoshon ku nos no gusta. Pakiko? Ami tin miedu di nada. Ki ora mi tin un hoben den mi den mi den mi ofisina, antes mi puntra e, hey, kiko ta mi miedu? Nada, tsh, mi ta dale. Kila kere. Pero miedu no ta un emoshon eigenlijk di bida òf morto sí. Originalmente el a worde deseñá asina sí. Mi sa si bos ta kere den Dios òf bos ta kere den universo, pero miedu eigenlijk a worde kreá pa situashonnan di bida òf morto. Dus ántes, ora nos ta biba den kueva, mi ta papiando di shen mil aña pasá ku hende ta ta biba den kueva, no tin outo, no tin selular, no tin edifisio, nos ta biba den gròt, den kueva. E muhé ta ta keda kas, zòrg pa tin ku e kome, ta kuida e hendenan edat mas haltu, ta wak pa e muchanan, ta zòrg pa tin harmonia. Anto e hòmber ta bai pafó, anto e hòmber ta bai hunt, e ta bai kasa, e ta bai buska un porko pa pa mata. Ora bo ta den jungle, Pasobra den nos mondinan no tin porko, mi a kabi pensa. Mi sa si mi ehèmpel ta klòp. Ora bo ta ora bo ta den jungle anto bo ta bo ta hunt pa un porko, e ta yuda ku bo tin miedu. Pakiko? Meskos abo ta purbando di mata e porko, tin otro bestia ei fondo ku kier mata bo, ku kier kome abo. Dus ban bisa, bo a sali pafó pa bai pa bai hunt, pa buska un porko, Anto den bo skini wo bo wou un tiger para hinanan. Miedo. Pasobra e tiger por come bo. Miedo ta e emocion cu mas ta afecta bo curpa. Dus emoshon no ta just algu den bo selebro òf manera hende ta bisa lokual mi ta sinti den mi kurason. No, miedu ta afektá ful bo kurpa anto kon bo kurpa ta traha. Dus e ta kambia tur kos den bo kurpa. Dus miedu bo kurpa ta persibí òf presumí ku tin un menasa, un peliger, anto e ta yuda bo reakshoná riba dje. E ta pone bo kurason bati mas duru. E ta pone bo ta hala rosea mas lihé, bo pupilnan di bo wowo ta bira super grandi, bo múskulonan ta span. Dus e ta kambia hopi kos den bo kurpa. E lista ta mas largu. Si mas djis primi e bon. Bo preshon di sanger ta subi. Pakiko? E ta bai kuminsá pòmp sanger den bo kurpa. Pakiko e tiger ta para einanan? Anto bo tin un par di opshon. Pero yun di opshon ei ta envolví bo dede òf bo lenga òf spirnan den bo kara. Dus e ta kuminsá pòmp sanger den bo spirnan di mas grandi, bo lomba, bo skouder, bo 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 dei, bo tur e spirnan grandi. Pakiko? Si e tiger ta para einan i abo tin bai hasi algu. E ta pone ku Bo sanger ta wòrdu verspreid mal lihe den bo kurpa. Hopi sanger ta bai den bo selebro. Pakiko? Bo tin ku bai pensa, bo tin ku hasi algu. Bo zintuigennan ta bai kuminsá traha hopi mas fuerte, hopi mas lihé. I e ta pone, por ehèmpel, ku bo no por kima e kuminda den bo stoma mas. Dus ora hóbennan bin serka mi, anto nan bisa mi, Meneer, mi tin hopi doló di mi barika. E por ta algo médiko, e por ta algo biológis, pero tin un chèns tambe ku bo ta pasando den strès. I strès ta gewoon un forma di miedu e ta. Pasobra bo ki bo kurpa ta bisa bo, si e tigre para einan ke bin kome bo, e tigre no ta wòri si bo a verter bo kuminda òf nò, e meta hasi esei. Pasobra e ke kome bo, dus bo kurpa no ta bai gasta energia na algo asina. E ta bai zòrg pa abo por survive. Anto depende ken bo ta, dus ki tipo di persona bo ta, ki bo personalidat ta, bo kurpa ta bai duna bo eigenlijk tres opshon. Fight, flight òf freeze. Nos tur por tur tres. Pero e ta depende di bo personalidat, kon bo a wòrdu lantá, ken bo ta, kua di nan ora tin menasa, ora tin peliger, mas bo ke usa. Dus tin hende ora nan wak un tiger, pero ban bisa e tiger no ta un tiger. Ban bisa e tiger ta bo ta pará Un vier pa bo essaysnan, anto bo tin ku hal un zeven pa bo eksamen pa bo por slag. Bo tin miedu di druip. Bo kurpa ta wak e essay, e eksamennan, meskos ke ta wak e tiger. E problema ta ke tiger por actually kome bo. Yun examen ta bai come bo. Ba tene wori di juffrouw Rebecca, ba tene wori di minister, cu hey, ma keda sinta, bon stop di hala rosea, bo no a muri, nada un pas, bo mama rabe cu bo, you know, juffrouw na keda wak bo, awendia, um, ah no, mi no mag di bisa esaki, pasobra nan ta bai rabi cu mi. E cos di mas erg pa pasa bo ta, Ku ora tur mucha a slag, anto bo a bai buska bo resultado, anto bo a yega skol, anto hopi mucha ta alegre pasobra nan a slag, anto abo ta para einanan, ami no a slag, anto te hori bo a hesa. Esei ta e kos di mas malo ku por pasa bo. E ta fasioso, e no ta sinti dushi, e ta hasi bo tristu. Por ta promé ku bo a bai buska e resultado bo ta tin miedu p'e tambe, pero bo no ta muri. Pero nos kurpa ta reakshoná eigenlik ainda manera nos ta den kueva, anto tin un tigre einan pa kome nos. Mi personalidat, ora ami mira un menasa òf algu ta na mi miedu, di kon bieu mi ta, di kon duru mi ta, di kon studiá mi ta, di kon great mi ta haña mi mes, ami ta un ku ta kore. Ora tin problema, ora mi kasá ta rabiá ku mi, mi ta keda leu fi kas. Pasobra mi no ta bai e konfrontashon, pasobra mi tin miedu di moei. E ta chikitu, pero e ta dal duru. Pero tin hende, depende di bo personalidad, e examen ei ta na caminda, bo tin cu hala un zeven, tin hende ta bisa, mi ta bai bringu'é, mi ta bai bringa. Dus ki mi ta haci? Mi ta bai traha un schedule, mi ta zorg mi siña, anto mi ta zorg pa ora e examen yega, mi ta cla p'e cu nada por bai malo. E ta depende di personalidad. E ta un bon manera pa combati un problema. Mi ruman muhé, ora nos ta ta studia, mi ruman muhé ta ta casi druip, e sabia druip tambe, paso su manera di combati e problema di hey mi ta den druip ta pone buki bou di su cusinchi, bai drumi riba dje, anto spera cu e informacion ta drenta su cabes milagrosamente. Dus kiko mi ruman a hasi, mi ruman muhé na momento ku eigenlijk e mester a bringa e problema, e mester a kombatí e problema, el a kore p'e. Bo tin hende tambe ku ta wak e tiger i nan ta fris. Nan ta play dead. Pasobra nan a konvensé nan mes ku un tiger ta kome bestia morto. Pero ban bisa te e eksamen atrobe. Bo tin miedu di druip. Bo hasi super bo best. Bo siña, bo siña, bo siña, bo siña. Bo yega dilanti, bo sinta riba e mesa. Juffrouw a pone e eksamen bo dilanti i bo haña un blackout. Tur e informashon ku bo a hinka den bo kabes no por sali. Bo a fris. E por pasa nos tur, e sa pasa ami tambe. Pero bo por siña eigenlijk di mas tambe. Despues ki bo a hasi, bo a pone e tenshon keda subi, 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 bo a hasi bo mes loko, bo a siña te di mas ku bo selebro ke men kasho. Mi no ta bai wèrk mei ku bo mas. Dus kiko ami ta siña hóbennan den mi ofisina, ora mi ta ripará nan ta dil ku miedu, anto hopi kos ta miedu. Awendia ta na moda e palabra anxiety. Tin hende ta durf di hisa man ken ku tur ki den sa sinti anxiety? Un, dos, basta tòg. Anxiety ta gewoon un forma di miedu. E ta un otro tipo di miedu, pero e tambe ta un miedu. Bo sa kiko anxiety eigenlijk ta? Anxiety ta gewoon un preokupashon pa algu ku tin ku bin ainda den un situashon ku un hende ta bai husga bo. Dus bo tin miedu pa algu ku ta pasa, no e outo ku ta bini awor riba bo, enton si bo no hala e ta pasa riba bo. No, e tus di aki dos siman ta duna bo asina un miedu kaba ku e ta stroba bo ful di funshoná. Anxiety ta take over, pero ta miedu bo tin. Dus ora hóbennan bin serka mi den mi ofisina, anto mi ripará tin hopi miedu, ami ta siña nan, hey, No tin un tiger den e oficina aki, pasobra den mondinan na Aruba no tin tiger sowieso, no tin nada den naturalesa na Aruba cu por mata bo. No, cascabel? Anto un mucha homber di La Salle yega bisa mi, meneer, pero si bo ta den bo mondi, anto bo veter a los, anto net bo a sak mara bo veter, e cabrito bin dal cu su cabes den bo cabes, spart bo ma, ok, con e por mata bo. Pero na Aruba no tin echt conan den mondi mas cu por mata bo, pero nos curpa ta reacciona asi ainda Komo si fuera tin un tiger demóniko por bin mata nos, miéntras ku eigenlik ta un eksamen nos tin. Paki mi ta splika boso esaki? Boso mester sa, i na Aruba nos no ta haña informashon ki fe nos mayornan, ku hey, ta oké pa sinti miedu. E ta djis un señal ku algu ta importante pa bo. Bo no kier druip. Bo kier bai over. Anto e idea di druip ta na bo miedu. Pero e miedo eigenlijk ta oké. Hendenan ku ta hasi deportenan ekstremo ta bisa bo ku nan juist tin miedo pero nan ta usa e miedo den nan benefisio. Pasobra nan sa, hey, mi, mi, mi kurpa ta manda mas sanger pa mi selebro, dus juist mi ta lèt op mihó, juist mi konsentrashon ta mihó. Si bo sa ku, hey, bo tin miedo, e ta oké. Hasi, hasi uso dje na bo benefisio. Pero emoshon no ta tur kos. Òf emoshon no ta bin zomaar tampoko. Tin kos den e mundu aki ku ta influensiá bo emoshonnan. Anto esaki ta mi trabou. Konstantemente ora mi tin kliente mi dilanti mi ta bezig ku nan ta wak, okey, kiko ta influensiando bo emoshon? E ta bo pensamentunan? Si bo pensa bo no ta sirbi pa nada, bo ta bai sinti tambe malo, pasobra bo ta pensa bo no ta bo no ta sirbi pa nada. Pero bo komportashon tambe por influensiá bo emoshonnan. Si bo lanta un djadomingu mainta, kual nos tur yega e hasi, anto bo a lanta, bo wòri pa bai baño skeire bo djente, di baño bo yega baño pa pichi, bo a keda ku e pijama bistí te seis ora di atardi, bo kabei ta na wèrki, Bo worry pa drecha bo mes, bo ta sinti some kind of way. Mientras ku si na momento bo lanta pa bai baño, bo skere bo djente, bo baña, bo bisti algo leuk, bo wak den spiel, bo di hey, basta leuk toch ki mi ta wak, automaticamente bo ta sinti bo mes miho di bo mes. Pasobra tur e kos aki ta influencia otro. E no ta ay mi emocion ta guia mi, no, mi pensamentonan tambe tin influencia riba mi emocion, anto mi emocion tin influencia riba mi pensamentonan. Si ama para aki den ta papia hopi love, bosonan no ta haña gana di di skucha mi, pasobra mi ta boring. Bo ta bai pensa tambe, oh, e gai ta laf, e gai ta chapo, e gai ta esei, e gai ta esaya. Dus bo emoshonnan ta influensia, si mi palabranan ta bieu no minister. Boso ta usa e palabra chapo? Bieu no sa kontestá. E problema ta, awor mi a bisa boso, nos tur ta otro, nos tur, nos tur ta deal ku problema na un otro manera. Dus den e meu situashon, nos tur por reakshoná otro, dus nos tur ta pará un vier, nos tur mester un zeven, anto tin di nos ta bai bringa, tin di nos ta bai kore pa e problema, anto tin di nos ta fris. Pero e ki mi ke pa boso komprendé awe ta ken boso ta, kon bosonan ta deal ku problema. Pasobra na momento ku bo sa ku hey, eigenlijk ami semper ta kore pa problema, bo ta konsiente di dje, bo por hasi algu pa stòp esei. Den e meun situashon, pareha ta drumí riba kama, ta tres ora di mardugá, anto nan ta skucha un zonido den sala. E muhé a skucha e zonido i di, ah, te pushi ta kanda rònt, el a tuma algu, mi ta bira, mi ta sigui drumi. Kiko e ta sinti? Nada. Kiko e ta pensa? Ah, te pushi, nan bai drumi. E hòmber drumi riba kama ta skucha e meun zonido, el a pensa, Ta un ladron den kas! Òf un hende a bin mata nos! Kiko e hòmber ei ta sinti? E ta sinti miedu, e ta sinti rabia, e ta sinti yen kos. Su komportashon tambe ta kambia. Unda e muhé ku no a ku a pensa tu pushi, e muhé bai drumi. Kiko e hòmber ta hasi? E ta lanta para, e ta kohe e bat ku e tin wardá bou di su kama, anto e ta bai den sala pasobra ta bida òf morto. Ta ami òf e. Nan a pasa den e meun ko, pero e ta dependé kon bo personalidat ta, kon bo ta reakshoná. Dus, ora e èksamen ei yega, e ta yuda si bo sa ken abo ta, anto kon abo eigenlijk normalmente ta reakshoná. Si bo ta manera ami ku semper ta kore di problema, Ami tin ku ègt sinta papia ku mi mes, anto bisa mi mes, Johnny, bo no por kore atrobe, bo tin ku bin kas un rato bai drumi, e dal bo, bo tur rato e ta hasi doló. Mi kasá mi ta pega di djei no. Puntra bo mes, ken abo ta? Ora tin un problema, ora tin un challenge, abo ta e persona ku ta bai kombatí e problema òf abo ta e persona ku ta bai kombatí e emoshon? Dus mi no gusta ta tristo, mi no gusta tin miedo, dus mi ta bai hasi algo pa lubida e tristesa, pa lubida e miedo. Of bo ta e persona ku ta wak e problema, no, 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 e problema mi tin ku bai solushon'é, mi tin bai solushon'é. Hasi, sa, ta konsiente di esei, pasobra e ora bo sa tambe, oke, e biaha aki, e problema aki pa mi ta asina grandi, ta asina importante pa mi, ku mi no por hasi lokual mi ta hasi normal, mi no por fris, of mi no por kore p'e, mi tin ku kombatié. Pero tin problema tambe ku bo no por solushoná. Abo no por stòp jefrou di ta fasioso. Dus e ora bo tin ku bisa bo mes, oke, kiko ami ta bai hasi pa mi deal ku e jefrou fasioso aki òf meneer? No tin meneer fasioso tambe, no hopi, pero tin un par. Na Aruba, hopi di nos ta gusta hasi algu ku e emoshon. Bo sta yong ainda, pero of ora e minister su amiga su gai a kibra kuné, tin un chens grandi ku minister ta bisa, Ban sali, ban bebe! E bo ta sinta ainda, mi di ku asi su tipo. Kiko nos ta hasi na Aruba? Ban bebe, ban usa marihuana, ban hasi algo pa nos lubida e tristesa. E problema ta ku bèrdat bo por a desviá bo mente, bo por a bai hasi algo pa lubida e problema, pero mañan mainta bo lanta e doló t'ei ainda, e tristesa t'ei ainda. Por ta e doló a asta bira mas grandi. Anto kiko ami ta haña erg na Aruba ta ku na momento bo bai bèk serka minister, bo amiga, ku bo tin hopi support na dje, bo bisa ey mi tin hopi doló, Hopi bia Rubiano ta bisa bo, Ah, nos a papia di esei ayera kaba. Òf, Ah, bon, nos a sali, bo wak tur e gainan a duna bo atenshon. Ta basta, bo sa ku tin otro gai gusta bo, get over it. Pero e no ta traha asina, bo no por surpasá e dolónan di awe pa mañan. Pero na Aruba nos no ta duna e otro espasio pa papia di nos emoshonnan sí. Ami ta spera ku boso generashon kambia esei, pasobra nos generashon ta pèrdí. Kiko ta yuda na momento ku bo no ta sinti bo mes hopi bon den bo mes, na momento ku bo tin hopi strès, na momento ku bo tin hopi miedu? Eigenlijk ami ke bisa boso, bo emoshon ta okey, lokual bo ta sinti ta okey. Pakiko? E ta duna bo un señal, e ta un mensahe, hey, algu no ta bon òf algu no ta klòp òf mi no ta gustando algu. Dus e mag di t'ei. Anto mas bo tolerá ku bo, por ehèmpel, miedu t'ei òf tristesa t'ei òf asta rabia t'ei, mihó bo por toler'é tambe. Bo ta ripará ku e ta okey pa tin miedu. Si ta algu ku ami mester a sinti pa mi mes, e ta okey pa tin biaha mi tin miedu. Mi no mester ta e hòmber macho tur ora. Ta spera mi tata no ta okiendo na televishon. No husga òf kondená bo mesun emoshonnan muchu lihé. Ami tin bia mi tin, ami tin, mi meu yu muhé ta bisa mi, Papa, waarom ben ik altijd zo bang? Anto ora ami ta bis'é, Wat maakt het uit? Ami ta contento caba cu el a reconoce cu e tin miedo. Anto e ta ok. Ok, pero kico nos ta bay haci cu e miedo e ora ei? Pero e ta ok cu bo tin miedo. Dus no bisa bo me, Ai, stop di haci cu e kens. Paso si e tabata cu e kens, bo no lo sinti rabia, bo no lo sinti miedo, bo no lo sinti alegria, bo no lo sinti niun di con ei. Dus aseptá bo bo emocion, pasobra eigenlijk bo tin ku aseptá tambe ku bo no por influenciá kiko bo ta sinti. E úniko ku bo por influenciá ta kiko bo ta hasi kuné, kon bo ta deal kuné. Anto bisa bo mi, hey, e koki ta asina importante pa mi ku ami no por afford di kore pa e problema awor, awor mi tin bai kombatié. Connect tambe the dots entre bo pensamentonan anto ki bo ta sinti. Cierto pensamentonan ta influencia con bo ta sinti. Si constantemente bo wak bo den spiel bo bisa bo mes bo ta mahos, eh, bo ta bay carry bo mes mahos tambe. Si bo bisa bo mes conan positivo, bo ta bay sinti bo mes hopi mas positivo di bo mes. Dus. Papia ku bo mes, pasobra hopi hende ta puntra mi, Johnny, kon abo semper ta kontentu? Kon abo kon abo semper ta logra sierto kon den bida? Pasobra ami ta hiba kombersashonnan henter dia ku mi mes over di kiko mi kier, dikon mi ta sinti algu, dikon mi tin miedu, dikon mi ta rabiá. Pasobra mi a haña mi a haña e importante ku ami por splika hende kon mi ta sinti, pasobra mi ta yuda mi klientenan, pero mi tin ku rekonosé nan fi mi di mi mes, anto mi tin ku sa ki di mi pensamentunan ta pone mi sinti algu tambe. Kiko a trigger mi? Ora un hende bisa bo kiko a pasa ku bo a dale, e ta yuda si bo por splika kiko a trigger bo, pasobra otro bia bo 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 identifiká kiko a trigger bo, bo por stòp bo mes di dal un hende. Pasobra dal e por sinti dushi pero e ta trese mas problema ke ta yuda ku kos. Pone atenshon na bo kurpa. Ma kabi splika boso kon hopi ko den bo kurpa miedu ta kambia. Na momento bo sinti bo korason ta bati mas lihé, bo ta hala rosea mas duru, bo ta ripará bo tin doló di bariga, e kuminda ku bo a kome ta sinti manera un blòki den bo stoma, por ta ta miedu. Bo kurpa ta duna bo eigenlijk un señal, hey, there's something wrong. Rekonosé, hasi algu kuné. I mi kier a bisa boso por último. Boso mayornan tin planes pa boso. Nan kier boso bira dokter, nan kier boso bira abogado, nan kier boso bira esei, nan kier boso bira esaya. Juffrouw Rebecca bisa awor e kaba. E choicenan ku boso hasi ta choicenan ku boso tin bai biba kuné no tres siman, kuarenta aña largo. Ami e aña aki mi a kabe hasi binti aña ta psicoloog. Pa un choice ku ami a hasi pa mi mes. Ami ta bai tur dia trabou ku smak, tur dia mi ta bai trabou ta hari. Pero si mi mester a bai hasi lokual mi tata ta ta ke mi hasi, sorry minister, mi tata ta ke mi drenta politik. Mi ta kere mi lo ta e persona di mas miserabel awe. Sa ken bo ta, sa ki bo gusta, sa ki bo kier, anto bai p'e. Si esei ta baile of bira dokter, tanten ku esei ta hasi abo felis. Tene kuenta si, Si bo kis pa baile, bo ta kis tambe pa un bida un tiki mas pober. Pero tuma e desishon ei konsiente, aseptá esei tambe, anto bai p'e. Pasobra si baile ta hasi bo felis, baile ta hasi bo felis. Bo mama ta duna bo kiko kome. Danki tur hende. Au, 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 au. Studiante, den un fuerte aplauso mas duro, mas duro pa Johnny Boekhout. Boso tin e QR code ainda? Scan esaki den momentonan aki. Nos tin algun pregunta solamente ku nos por bai p'e. Nos a subi sigur Johnny kontinuando ku meneer a yega di duda kon pa yuda e muchanan den su problemanan. A yega di un momento ku bo a pensa, huh, kon mi por enfrenta e opstákulo aki? Mi ta duda tur dia henter dia. Pakiko? Bo problema ta bo problema. Anto tin biaha mi tin ku puntra mi mes tambe ken ta ami pa yuda abo ku e problema. Pero tin biaha tin hóbennan ta bin sika mi ku problemanan, ku kosnan ku por ta mi tambe a pasa den. Anto den e momento ei ami por duda, anto bisa mi mes, um, ami no sa si ami ta e persona pa yuda bo. Pasobra bo storia ta hasi mi asina tristu ku mi no por tene mi mes fuerte pa mi por yuda abo. Tin biaha mi tristesa por yuda abo, pasobra bo ta realisá, ey, lokual mi ta sinti no ta ku e kens, pasobra asta e psikolog ta bira tristu, pero tin bia ami mester por haña e forsa bèk si pa ami por para fuerte den mi sapato pa mi yuda e persona mi dilanti. Ora nos kontinuá ku mas di preguntanan ora ku meneer bisa ku papiamentu no ta un lenguahe ku por ekspresá emoshon. Por splika dikon esei i por duna un ehèmpel? Ey, boso preguntanan ta difísil. Hende grandi ta hasi mi preguntanan aki. E tin de ber, e tin de ber, wak, kon nos idioma a wòrdu konstruí ta esklabonan a pensa nan. Dus esklabonan di ku ta papia diferente idioma a pensa papiamentu pa esunnan ku ta mantené esklabonan no komprendé nos. Dus e ta un mengelmoes di diferente idioma den otro i nan no a wòri pa papia hopi den emoshon. Pakiko? Nan ta ta bezig ta survive. Dus nan no a bin ku hopi palabranan pa emoshon. Pero eigenlijk e ta nos kultura tambe. Anos nos ta biba gewoon den un kultura na unda nos e no ta oké pa papia di ègt ki bo ta sinti eiden. Anos ke un rat asina anto ban sigui djòdjò. Anos ta un wij-cultuur. Hulanda, por ehempel, tin un ik-cultuur, locual ami, locual ami ta pensa, locual ami ta sinti, mag di tei. Den un wij-cultuur, bo emocionnan no por stroba ami. Pasobra bo, bo, bo a cuminsa bira un molester. Sa, nos ta saca bo for e grupo un rato, bay ta tristo einan bo so un rato, anto ora bo ta contento bek, bin bek. E ta nos cultura. Nos siguiendo ku mas e preguntanan, Si mi freeze ora mi haña essay of examen, kiko mi por hasi pa unfreeze? Wan na momento ku bo a freeze kaba bo tin problema. E ora no tin muchu ku bo por hasi mas. Lokual ta yuda ta rekonosé di bo mes ku bo ta un hende ku por freeze, anto eigenlijk bai online, anto bai buska lokual nos ta yama ademhalingstechnieken. Pasobra tin tecnicanan di hala rosea cu bo por usa, just google, ademhalingstechnieken, e tecnicanan ey bo por usa, anto cu bo hala meti rosea bo por calma bo bo curason di bati bati bati, anto ora bo ta calma anto e ta evita cu bo ta fris. I ora nos ta bay contesta un pregunta bastante serio, awor si bo no ta sinti nada mas, con bo ta deal cu esey? Si bo no ta sinti nada mas, Mi no sa si e ta bèrdat ku bo no ta sinti mas, mi ke sa bo ta get asina overwhelmed di tur e emoshonnan ku eigenlijk bo kurpa, bo selebro ta bisa bo, oke, ku ta di mas, mi ta bai ignorá tur e kone, anto e ta manera flat line. Bo ta sinti juist muchu hopi. Mi bisa bo bèrdat, bo a yega un, bo a yega un punto ku bo mester ayuda profeshonal. Dus buska un psikologo manera ami ku bo yuda bo e ora. Thank you. Nos tin dos ultimo preguntanan. Bo tin un mensahe pa e mayornan ku ta kis e profeshon di nan yu? Sí, pero nan ta aki den, dus kiko ta mèdra mi bisa nan, ah no, juffrouw minister tin. Lokual ami a siña ta ku, pasobra mi tambe ta mayor awo, tur mayor ke nan yu bira un mihó vershon di nan mes. Anto mayornan di difikultat e ora ora nan ripará, hey, mi yu ta hasi sierto kos na otro manera. Pero pa bo yu bira un mihó vershon ku bo, e tin ku tuma otro desishonnan ku abo a tuma. Dus komo mayor bo tin ku laga bo yu tambe tin biaha un bai anto hasi lokual e kier. Pasobra si bo a hasi un bon trabou komo mayor, bo yu lo hasi bon choicesnan, anto e lo kis kos bon pa su mes. Dus ami ta bisa mayornan semper, hey tende, no ta no ta abo tin ku bai bira abogado kuarenta aña, ta e. Dus e mester gusta e trabou. Dus lag'é. Si bo a hasi un bon trabou den bo edukashon, bo yu ta hasi bon choices. I nos ta bai pa e ultimo pregunta, What can I do if I feel alone even in large groups of people? Ami tata tin e mes problema. Mi por, mi ta kòrda mi ta tin dieskuater aña, mi tata hiba nos Disney World na Orlando, anto druk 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 druk, anto ainda mi ta sinti, mi tata sinti mi mes hopi mi so eigenlijk. Pero e tawata tin deber ku ami ta tin sierto social anxieties nan, sierto miedonan. Ora ami a bin identifiká ku hey, eigenlijk mi e problema no ta tur e hendenan ku te, e problema ta ami, anto ami ta ami ta insigur di mi mes. Mi por a bai traha riba bira mas sigur riba mi mes. Anto awokinanan mi tin sierto táktikanan ku mi ta usa. Awor juffrouw Rebecca bisa mi e ta usa mesun táktikanan. Ora bo drenta un espasio ku tin hopi hende, bo no mester yega ta gezellig di biaha. Bo por drenta tambe, sinti e vibe, dal dos stap atras, wak kiko ta pasando aki den, wak ken t'ei. Anto era poko poko mingle den e hendenan pa bo por ta mas sigur den e situashon ei. Anto bo ta wak ku poko poko bo ta identifiká e hendenan ku bo tin gana di papia kuné, anto e ora ei bo ta kombatí e di e manera ei. I ora nos a mira tin un último pregunta riba e pantaya, Kiko miner lo hasi den un situashon unda ku un persona stòp di papia ku bo i ta ignorá bo? E problema ta ku nos ta na tele riba bo anto mi no mag di papia palabra malo. Ya. So eigenlijk mi tin gana di bisa. No. Ya. Si un hende no ke papia ku bo, ey, esei ta su problema. Ami, hopi hende den a stòp di papia ku mi, ami ta bini, eh, mester di bo, tin mas hende nan. Ya, si un hende ke papia ku bo, ki bo ke hasi? Asept'é anto move on. Un dia e ta bai ripará kon great bo ta, anto e meta chupa bin bèk. E pregunta ta si abo ta kla pa papia kuné ori bèk tambe. Ori abo ta skohe. Studiantenan un fuerte aplauso un bia mas pa Johnny Boekhout. Alright, prome ku nos bai ke break. Mi tin ku puntra, ken gusta bebe Starbucks? Sabe, manito? Ken gusta Starbucks? Saca mi bai mana. Ken kier gana un Starbucks awe? Bosa? Nos por hacié dos Starbucks? Of nos por hacié 30 Starbucks? Alright, prome que sei, prome que break. Mi ke recordá tur hende, nos ta duna bo un par di minuut pa bo kore bai baño, tin mas pastechi si bo kia algo di bebe, tin mas ice cream. Pero no lanta, m'a bisa boso warda toch. Pakiko? Eh, awor mi ta comprende juffrouw. Paki m'a bisa boso no lanta ainda? Paso, check bou di bo stoel si bo a gana Starbucks awe! Nos ta make a break, Elite Musica, aki rato nos ta back. Check bou di bo stoel, check bou di bo 30 Starbucks! Aruba Youth! Ban dilanti, lanta bo cabes, step into the light, let's go! Every single day is a brand new start. Keep the fire burning semper den bo curason. Maske tin tormenta, maske tin dolor. Believe in yourself. Ban cambia nos suerte. Rumbo pa mañan. Push it to the top, push it to the top. Rumbo pa mañan, we never gonna stop. Sigui siña, sigui pusha, no rindi. The future is ours, nos ta aki. Jump up, let Aruba know. Siña awe, triunfa mañan, hands in the air. Feel the energy rise. Rumbo pa mañan. Push it to the top, push it to the top. Sigui siña, sigui pusha, no rindi. Yeah. Rumbo pa mañan. Aruba Teens, we rise together. Rumbo pa mañan. Rumbo pa mañan. Hey! Na Andicuri tin un bientu aya kant'i lama Ku ta konta bo historia di tur bo enamorado-man I e bientu lo divulga bo ta ken ta bo amor P'esei m'a bai busk'el pa mi sa ta ken t'esun Mi number un Esun mane ningun Esun ku lo completa mi Balora mi manera mi ta Na Andicuri tin un bientu Nos a ser un amistad Pa saca foto ken lo kita pa semper mi soledad Pero en ke duna mi nomber E no ke bisa ta ken E ta bisa mi wak den e conchi baranca cu awa den. sa ta ken. Na kas mi a keda pensa. Mi mes refleho. E orákulo ke men wak mi mes. No ta mi mes mester stima mi mes. Siña konosé mi mes di paden. Kita e visionan e kosnan robes. I haña e pas ku ta bin di paden. Pakiko wak e otro? E otro tambe semper. Vibra di paden i e otro lo resoná mi mes. Pakiko wak e otro? E otro tambe semper. Vibra, vibra di paden i e otro lo vibra di mes. Pakiko wak e otro? E otro tambe semper. Vibra di paden i e otro lo resoná di mes. Vibra, vibra, vibra. No tin motibu sufisientemente grandi pa bo keda drumi laga e dia bai pèrdí. No tin motibu pa no wak solo sali. Sòru lanta ariba, duna e mihó Biba bo bida ku alegria. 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 Alegria, alegria tur dia. Alegria, alegria tur dia. Alegria, alegria tur dia. Mi tin gan'i skucha, kambio di vokabulario. Pa kosnan positivo, kosnan solamente bon. Biba den presente, no bai biba den pasado. Brasa bo futuro, traha historia for di awor. Biba bo bida ku alegria. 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 Por tin dia ku bo ta sinti bo so. Bo alma i mente ta yora paden. Kisa, ku despues di bida kosnan bon lo bin, lo bin pa bo. Alegria, alegria tur dia. Alegria, alegria tur dia. Alegria, alegria tur dia. Bisa nan, Sushaira. Satisfakshon duradero ta garantisá. For di e momento ku bo lucha i logra. Tur meta ku bo kier realisá. Pues benta un banda bo flohera, bo kier ta felis, hasi algu ku bo stima i. Biba bo bida ku alegria. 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 Biba bo bida. Winter feel just like spring. Me never know what she gon' bring. She's so sweet, dripping all down my skin. Yora ku mi barriga dying. Awe te son cuidado in thing. E fruta ribe mata. Un penso ku eso por carga. Un momento den tempo magara. Está fresco y mezcos ku agua. I see a mango tree and she calling me. The only thing I want to eat. She had the best quality. She's my muse. Take a little sip of her juice. She's always been my favorite fruit. Got me feeling joyful and loose. She's my muse. A thickness that comes seduce. Disfrutando de su eastern roots. I feel like I on a tropical cruise. E fruta ribe mata. Un penso ku eso por carga. Un momento den tempo magara. Está fresco y mezcos ku agua. I see a mango tree. Calling me the only thing I want to eat. She had the best quality. I see a mango tree and she calling me. The only thing I want to eat. She had the best quality. Calla ta papia ku nos dos Ta duna otro cariño Mi ke sa ku nan ta loco No sa nada di nos dos Abo den boco, ami den mi cu No sa nada di nos dos Hello, hello, si nada amigo No sa nada di nos dos Na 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 nada na no sa Nada na no sa Na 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 no sa Nada na no sa Tapotin niyo wo kumike Kumike Elek nan kumike Kumike Mabait sila punta Dios Si te mes mi ta merece Ainda tin speransa Mamita, no nunca va Ainda mi por bati na bo porta Abo habri. pensa di bo, di bo, oh. Semper b'a sigui bo kaminda. M'a sigui di mi aunke ta fini. Sacado, saquele pa mi. Mi amor no ta yen, mi ta sinti bashi. Sacado, sacudele pa mi. Mi tin mester di mas por mi mi sucumbi. Sacado, saquele pa mi. Mi amor no ta yen, mi ta sinti bashi. Sacado, sacudele pa mi. Mi tin mester di mas por mi mi sucumbi. Mi amor no ta yen, mi ta yen el en buraco. Mi tin mester di mas pa mi no keda aki bou. So mi no tin forsa mas, ni den mi pia ni mi man, no. Mi tin mester mi sacado, sacado, sacado. Sacado, saquele pa mi. Mi amor no ta yen, mi ta sinti bashi. Sacado, sacudiele pa mi. Mi tin mester di mas pa mi sucumbi. Eh, na mi forsa pa mi cana, paste de mi alma. Fe pa mi por calma, anto goso pa mi baila. Mas sabiduria, love pa mi bisiña. Pasenshi pa no caba, no sacado, sacado. Eh, eh, sacado. Bashi. E saca mi, saca mi for circulonan vicioso ta pa mi empty su buraco, pa mi por llena mas. No sea misquia, dame na abundancia, pa mi por compartir mi bendición cu bosonan. Sacado, mi ta sinti bashi. Buena chi, cu mi ta falta, vaya empty. Tranquilo, malenta, brasa, piki, agua, te delanta. Llega, mucha llega, llega, mucha llega, llega, mucha llega. Oh, saqué, saqué, pa' que Ay, saca na abundancia, no lage bashi. Mi mester yudansa, saque coi pa mi. Saque, saque pa mi. Ay, forsa na abundancia, no lage bashi. Inspira mi canta, la ripiti. Botinku, ay, botinku, eh, botinku, ay, botinku. Ay, la que corre, vai, la que corre, vai, eh, botinku. Anto llega, mucha llega, llega, mucha llega, llega, mucha llega, llega, mucha llega. Buena chi, buena chi, gumita falta, vaya neamchi. Tráemelo malenga, borroso, piqui, agua, te levanta. Sacado, saquele pa mi. Mi amor no ta yen, mi ta sinti bashi. Sacado, sacudiele pa mi. Mi tin mester di mas pa mi sucumbi. Ay, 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 ay. Casta, mi casta, eh, eh. Oso, eh. Yeah. Mi sa cu bo ta core den mi Hyundai. Bacana laga sa cu bon que nunca, eh. Con mi bo ta baila cara a cara. Mi no sa ta ken ta lai. Bon que wega bo ta hunga. Cuando saque bo ke duna. Sa, ora cu nos baila cara a cara. Dushi bo ta si mi para, para. Dice pana no stop, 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 stop. Bashe kone pa mi. Mami soro pa pop, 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 pop. Kwe mi duro primi. Na die move pusha, dos, tegen. Mami dale rustig on, zeker van party. Yeah. After party, yeah. Oso there, oso there, oso there, there, there. Mi casta, ey, mi casta, ey, mi casta, ey, ey, ey. Ewe girl, ewe girl, ewe girl, yeah. Pan come, pan come, yeah. Porque pa mi keda core por tras. Porque pa mi keda core. Bisa mi ta si mi ta soña lanta. Awel mi ta sigui soña. Bisa mi ta di con, di con. O parece na bom, cintura chiquito, sangrondo. Chica bandida, baila conmigo. Yeah. Dice pana no stop, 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 stop. Bashe kone pa mi. Mami soro pa pop, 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 pop. Kwe mi duro primi. Na die move pusha, dos, tegen. Mami, dale rustig on, zeker. Van party, yeah. After party, yeah. Osso de, osso de, osso de, de, de. Mi casta, ey, mi casta, ey, mi casta, ey, ey, ey. Eu e girl, eu e girl, eu e girl. Pan come, pan come, yeah. Osso de, eh. Casta, ey, ey. Eu, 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 eu. En de lo que era gente, papi sin fin. Mi tingu pa mi tan feliz porque papi el vacilar y va a mí. Vacilar y va a mí. Si voy por la camina paz. Chis no vi así nada ni más porque papi el vacilar y va a mí. Vacilar y va a mí. Ay, si vi así, bo, así malu. En lo que la papi me zungó, pero mari para mi debuta caro. Ay, tranquilo, mi se cubo. Es que da reclama. Oh, oh, a mi vida está. Oh, oh, para wak. Oh, oh. Kufe un día lo mi queda claro. En de lo que la gente, papi sin fin. Mi tingu pa mi tan feliz porque papi el vacilar y va a mí. Vacilar y va a mí. Si voy por la camina paz. Chis no vi así nada ni más porque papi el vacilar y va a mí. Vacilar y va a mí. Montando una mini un chance, no, no. Pa' mi lleguinan, camino un día lo mi que tapa sobra mi por darle un stop, no, no. Sin mo criticar, la cena la vida me está cubo das tres riba mi, wa riba mi. Cada día bota cana fake riba mi, pa botar en mi style, que tú mi vibe. Tami yo bochis le guma. En de lo que era gente, papi sin fin. Mi tingu pa mi tan feliz porque papi el vacilar y va a mí. Vacilar y va a mí. Si voy por la camina paz. Chis no vi así nada ni más porque papi el vacilar y va a mí. Vacilar y va a mí. Cu enter mi alma, cu enter mi vida. Así na mi tangiba melodía de tu esquina. Y tur mi cosecha, tapa que ta dimi. Y mi por novedad y una mi me bini. Si vos mira nan, a bombe trata mi gente nan. Si vos ten un dan de zona por ahí también de nan. Si vos mira nan, o vos chines también de nan. Chapi pari, bucanchu zona, ya vos santa mi gente nan. Divisa un bache, bache de conta mi gente nan. Si vos tengo bushi, si matan mi gente nan. Si vos wana wapu, mailon es mi gente nan. Chazo, hey, paikue, hey, paikue, tushi. Si vos mira nan, a bombe trata mi gente nan. Oye, si alguien te dice que lo quita mi gente nan. Si nan bisa, vos pase mi gente nan. All right. Si vos mira Prende nan, tuma asiento, take your seats, nos aclama sigue. Seguro tu rende sinta back, mi te mira falta algún dia. Class number 3. Turis nango da fogo, tu escucha me, please take your seats. Por favor, toma asiento mientras tanto cuando estás sintando. Elite, give me some more music. KC, DJ KC. Los poco música. Mientras tanto, cuando estás sintando, de un minuto, nos aclama, continúa. Tu rende, toma asiento. Es que tú no tú lo cual. P'esei mi ke bo bin bin Ven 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 Mami mami bin bin Ven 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 Ora mami bin bin Ven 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 Ami ku bo te na fin P'esei mi ke bo bin bin Ven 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 Woo Stefan Asina ta traha pipo sa bo Ai Woo Josué Prepara e vliegtuig Ayo Arvani Music. Watch this. Alright, so once again, nos ready pa cuminsa back. Tur nos studiantenan, por favor, tuma asiento, sinta. We are ready to continue den momentonan aki ku nos tercer y último speaker pa awe mainta. Nos siguiente speaker a kuminsá yena sako na Ling and Sons y awe ta partner den kompania di Billboard, Heart Radio, Aruba Sunscreen y Privara Hotels. Den henter e trayektoria aki, nunka el a trapa hende y nunka tabatin plaka di papa of mama pa pone den negoshi, apesar di tin super bon mayornan. Nos a kuminsá for di scratch pa yega na unda ku e ta awe. No tin nada speshal, manera e ta deskribí su mes, keme no tin nada speshal na mi. Mi no ta nada mas inteligente ku otro. E úniko kos ku semper a keda konstante ta mi perseveransia i mi kapasidat pa permití mi mes di dream big. Mi a kai mil biaha, pero mi a lanta 1001. I Dios sa maña mi kai atrobe, nada den e bida aki ta garantisá. I awo, un di mi hòbinan a bira abiertamente di mi aventura komo entrepreneur. No pa mustra loke mi a logra, pero ku speransa ku mi historia por yuda sikiera un hende pa nan tambe para riba nan propio pia, krea nan propio kaminda i konstruí un tipo di libertat ku plaka so nunka lo por kumpra. Pasobra pa mi, éksito no ta kuantu sèn bo tin. Ta e libertat pa bo por disidí kon ken bo ta pasa bo tempu, kiko bo ta hasi ku bo bida i unda bo kier bai. Mi mes ta e pintor di e kuadra di mi bida i abo por ta esun di bo tambe. Ku un fuerte aplauso laga mi skuch'ele pa Omar Silishwe! Ladies and gentlemen, please welcome to the stage, Omar Legend! Wow. For the record, m'a entrega muziek hopi chill. I nan a traha full un beat ei, manera un superstar mi ta. Ku mi no ta. Ok, pa mi get a hang di e koki un rato. Alright. Pari aña pasá m'a kuminsá un kos ku ta yama Entrepreneur Club. Ok, esaki m'a kuminsá pasobra mi ta un true entrepreneur at heart. Mi nunka a traha pa hende manera ku boso a kabi tende. Anto, manera Johnny a kabi splika un par di kos i Rebecca, mi ta duna boso un poko life lessons, un poko di mi historia, pero foral un un les ku mi tata a siña. Anto, mi ta mi ta spera di e les ku el a siña mi ta bai bira e les unda ku boso por rekòrda riba dje aki un par di tempu. Mi mi a lanta den un kas chikitu, kas humilde, un kas ongeveer e size di un kas di pueblo, na Paradijswijk. Nos a biba na un na un kas na Hulanda tambe. Konstantamente nos tabata move, mi nunka nos mi mayornan nunka tabata pober, pero riko tampoko. Kas hopi chikitu, Un bia pa siman nos ta come chips, aki aya nos ta come un kòt small, pero nada di gaba. I mi a lanta den hopi amigonan tambe ku. Eigenlijk si hopi biaha tabatin mas sèn ku mi. Anto ami a tuma desishon pa mi mes ku mi no kier ta pober. Ke mi ta bai traha riba un kaminda, mi ta kohe un trayektoria ku mi ta bai purba di traha sèn. Manera 50 Cent a bisa, Get rich or die trying, wèl mi ta hasiendo esei pero sin e droga. Sin e dilmento, hasiendo tur kos legal, hasiendo tur kos rustig. Mi ta sigur ku bosonan e kamer aki ta full of dreams, boso tur tin yen speransa pa boso mes. Awor mi kier a double check prome mi sigui. Tin miyonario aki den nan? Ok. No. Ok. Awor laga mi check algo. Ken kier bira miyonario? Ah, ami tambe. Amen. Awor mi no, mi no tei pa bisa ku plaka ta tur kos, bon? Mi ta kere nan a pone mi para kinan riba stage, pasobra e section unda ami ta fit den e combination di speakernan aki, ta pasobra Mi ke papia open di plaka. Paso plaka no ta hasi felis, manera Johnny a kabi bisa, pero no tin plaka si ta hasi infelis. Ok, paso ora bo no tin sèn pa pone pan riba mesa, vooral komo hòmber, si bo ta wak bon pa bo kasá ku bo yunan, bo ta sinti bo mes un loser. Anto ora bo ta sinti bo mes un loser, bo ta kuminsá bira depressed. Pues ami ta wak un direct connect plaka Ku depression. Ok. Ora kos bai malo den mi negoshi, mi ta sinti mas malo. Entrepreneur. Dia m'a lanta, ke lami komprende es. Ok, esei te. Dia m'a lanta, mi ta m'a bai kolegio, no, hopi bia mi ta bai na na pia òf mi tata ta hiba mi. Anto e palabra entrepreneur no tabata existi mes. Mi nunca a scucha entrepreneur. Semper ora mi a cuminsa mi business, dje djes aña cu mi tabata den business, mi a scucha, ey pero Omar, abo no ta negoshante, bo ta un entrepreneur. Mi a bay look up kico e ta y mi di bo sa kico? Sa ta un entrepreneur? Un persona cu ta start un negoshi nobo, guilty, E ta tuma risko finansiero, finansiero i personal pa gana plaka. Guilty. E ta trese ideanan nobo, produktonan òf servisionan nobo riba merkado. Mi ta hasiendo tur. Mi ta primero ku bo. Sa. Mi ta un amazing risk taker. Ah, ta chikita ta, ah, mi, mi no por explica mi esei. E ta un, mi ta, mi ta un amazing risk taker. Constantamente tur cos cu mi tin ta borg. Incluyendo mi jockey, sapato, jeans, tur cos cu mi tin bisti. Ora mi traha cu banco, tur cos ta para borg. Mi ta un innovator, mi ta bin cu ideanan nobo y mi ta explica boso un pa un, un djiski Kiko mi ta hasi i pakiko mi ta tur esaki? Pero aunke mi a haña tur e informashon ki riba Google, eigenlijk mi ta haña ku un entrepreneur ta bin hopi mas serka di un artista ku tur kos ku mi a kabi menshoná. So aunke mi ta wak plaka, plaka no ta mi main doel. Mi ta konsiderá mi mes un futbolista Ku ke hunga futbòl riba nivel haltu. Un futbolista ku ta gusta hunga futbòl no ta kuminsá hunga futbòl pasobra e ke gana hopi sèn. E ta hungando futbòl pasobra e gusta hunga futbòl. Awèl ami ta gusta e wega di kria negoshi. Kon m'a kuminsá? Oke, e ta hopi mas fásil bisa ku hasi. Basically. Mama di mi yu, mi promé yu, el a sali na estado, mi tabata studiando na Hulanda, hbo, mester bin bek Aruba, anto mi ta hasi delivery, basically, delivery pa un sunblock. Mi a hasi koe pa un par di luna i mi di e koki ta horrible. Horrible, mi ta kore delivery, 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 mi di no, mi tin ku kuminsá hasi algu. M'a sera un 5000 dòler, anto m'a kumpra un palèt di aloe juice. No ku traha mi dikon aloe juice, e tabata mustra un bon idea, m'a kuminsá bende aloe juice na tur e mini marketnan. Mi ta bai hibra boso un rato dor di mi karera pa mi end up unda mi ke bai ku full e storianan aki, pero pa mustra ku mi ta un entrepreneur. Pasobra, by the way, manera boso a kabi saka, m'a kaba kolegio, That's about it. Ok? Dus mi a disidí, ok, mi ta bai hasi, mi ta bai bende skeiru djentenan, ok, di Barbie. Ja, por ta mi female side ta gusta esei. Mi a kuminsá hasi coupons, mi a pone couponsnan den supermerkado. Anto di manera couponsnan tabata un opportunity pasobra mi di, hey, ku e down payment ku klientenan ta paga mi, mi por kuminsá kumpra e ròlnan òf e flyernan ku mi kier a mi kier a promote hende. Anto e down payment ei mi tabata usa pa mi pa mi progresá. Despues den supermerkado mi tabata tin Supermarket radio, esaki ta tempu ku no tin internet, mi a kumpra tur e sound systemnan na tur e supermerkadonan grandi na Aruba. Anto pasobra un bia mi tabata kana den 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 Kong Heng e tabata, anto mi a skucha un propaganda di Linga Sons. Mi di kende kofi, e koki no ta klòp. Dus mi a kumpra tur e sound, e e E radio sound system, I guess, bo ta yama. Anto bo a pone propagandanan lokal ei den mes. Anto mi ta ta bende pa sinkuenta helder na Coca-Cola, na Balashi, whatever brand ku ta. Anto ya mi ta genera un, mi ta kere un seis, shete, ocho mil pa luna. Plus e couponsnan, mi ta ta genera un binti mil helder at least pa luna. Anto mi a kuminsá wak e e supermerkadonan komo un advertising space. Despues mi a kuminsá ku nan ta yama nan image cans. Mi a kuminsá, mi sa si bo sigue wak e logonan riba muraya. Bo sigue wak e, right? Ok, mi ta bende ku tambe ku Ying Brands, ma mi ta den si ku mi 12, 15 di e mashin ei. Bende nan na shete shen helder pa luna. Djis imaginá bo, dus na un sierto momento mi tin e radionan ta bayendo, e radio, e sound system, mi tin e couponsnan ta bayendo i mi tin esakinan ta bayendo. Anto mi a kuminsá drenta un poko den e marketing world, media world, pero mi nunka ta un marketeer. E reason ku mi a hasi el ta simplemente pasobra mi no tin sèn, esei ta un manera pa mi kuminsá drenta un mundo di business. Dus kada bes mi tabata, i mi tabata hopi bon tambe di no gasta muchu sèn. Hopi hende nan relashon ku plaka ta djis gasta plaka. Ok, gasta, haña plaka, gast'é. Ami no, ami ta haña plaka i mi ta invest'e. Mi ta puru pa e double up. Double up, whatever e tin ku bira, mi relashon ku plaka no ta pa gasta. Si boso bai wak pafó mes, mi outo tin 12 aña bieu, nos ta biba den un kas chikitu. Nos no ta, no ku mi tin hopi kos pa show off, pero e relashon ku ta ku plaka ta promé invest, despues bo ta gasta. Puntra bo mes, kua relashon boso mes tin ku plaka? Ken ta spara aki den? Bon, ken ta traha den wikènt? Awèl, tur esun ku no ta hisando man, Bo ta hende flow. Bon, si bosonan, si ami ta boso mayornan, boso bisa e koki no ta akseptabel. Anto eigenlijk e siñal ku boso ta duna na boso mes kaba ku bosonan no kier ta winners. Boso tempo liber ta pa traha plaka. Òf pidi mami ku papi, mami mi pai sinku hel, mi pai dies hel. Pero ya kaba e ta un mindset. Rubes. I mi ta kere pa esei nan pone mi komo speaker de laatste tambe, pasobra mi no ta bai papia lif meneer Johnny. Ami si ta call out muchanan ku ku no ta ku no ta move, mi sa guys sorry man, e direkshon ku bo ta koyendo bo ta bira un loser. Dus wak bo mes flat den spil i puntra bo mes si bo ta hasiendo e máksimo ku bo por hasi, pasa mesun hopi tempu ta traha ku bo sa scroll riba social media. Ke? Djei malanta kompania di billboards. Ke mi tin mi ta kere 80 billboards rond di Aruba. Bo sa e billboard grandi na Main Street San Nicolas? Sa te Main Street te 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 na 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 Noord. Wel, 80% of 85% di tur billboards nan tambe ta di mi. Dus mi ta huur tur e billboards nan. Anto Asina bo ta wak, bo a kuminsá lora fe un ko pa e otro. I mi no ta bisando tur e kono aki pa pa gaba no, e kontrario, mi ta puru motivá. Pasobra den tur e kono ku mi a hasi bon, mi a hasi hopi mas kos malu. Pasobra ami ta garantisá boso, ami ta the biggest loser aki den. Mi a pèrdè mas ku boso tur. Djis mi a gana un par di biaha mas tambe. Mi a kuminsá prent outo pa ya ku mi tin e mashin di billboards mi por a prent hala di truck. Mi a prent hopi truck den mi bida. Mi a kuminsá traha Shop News, esaki ta un magazine ku bo ta hasi window shopping, dus bo a bai na yen tienda saka potrèt di kada un kada un artíkulo, pone un preis, tabata dies florin, awor ta ocho. Marketing, marketing, marketing. I Love Aruba Specials, esaki ta eigenlijk un coupon boekje, boek, boekje tambe. Wak, hopi ko mi ta pasando dje, anto asina mes mi ta lagando hopi ko afo. M'a kuminsá, m'a kumpra e tempu ei tambe ilovearuba.com, e ta un, dus un website. Anto m'a kuminsá un otro buki, I Love Aruba. Despues m'a bai Hulanda, mi kier a conquer the world. Anto mi kier a kuminsá ku I Love Amsterdam. Koe bai hopi malu, pèrdè tur mi spaargeld. Bin bèk Aruba ku mi rabo meimei mi pianan. I ku un ruman hòmber ku tabata rabiá ku mi pasobra mi a gasta tur nos sèn. By the way, hopi kos ku mi ta hasi, mi ta hasi huntu ku mi ruman. Okay, dus mi pa mi pa mi make un disclaimer einan un rato. Despues mi a kambia pa I love of ik hou van restaurantjes. El a bai hopi malo tambe. Okay. Pero mi tabata biba nèt e tempu ei nèt banda di Museumplein na Amsterdam. Anto einan tin un sign grandi Ku ta ta bisa ai Amsterdam. Anto tur dia mi ta pasa e nanan, ora mi ta ta perde tur mi plaka den tur e magazinesnan ku mi a purba traha nan, i mi ta wak kuantu hende ta sakando potret. Mi di, ku e ta mustra bon am. Bin Aruba bek i nos a traha un sign. E sign ki ta letterlijk traha ku e delaster tres kuater mil eldo ku mi tabata tin e tempu ei, anto mi a i mi a pay off, pasobra nos mester a kumpra eigenlijk un kopa billboards, pero mi bisa mi ruman hòmber, no no no, nos bai traha un sign. E di, un sign? Omar, bo a kabi pèrdè tantu shen mil eldo na Hulanda, bo a blow up tur nos plaka, awor bo ke traha un sign? E di, absolutamente ku no. Bro, mi a bai guera ku mi ruman hòmber pa un siman largu. I nos a traha nos sign. Mi ta kere, ken konosé sign? Sí, toch? Alright. Anto eigenlijk esaki no ta un sign. Loke ami tin a mele ta, e ta un social media vehicle. Hende ta saka potret di dje, poste, traha propaganda. Pero tempo ku mi a traha e sign, eigenlijk mi kier a bai ful un otro direkshon ku e plan. Mi kier a, mi mi tabata kier pa tur hotel na Aruba cumpra mi shirtnan fi mi, anto djei ora hendenan bai laga Aruba, nan ta duna nan un t-shirt pa tur colectivamente tur hotel ta manda nos guestnan cu shirtsnan afo, anto e ta un mami bon marketing stunt. Esei ta e original deal di esaki. Pero yun hotel kier a participa, esei no a yuda. Anto ora mi a kuminsá bende t-shirts, mi a kuminsá traha t-shirts. Anto awoki nos ta den, ti kere, mi sa un trinta, kuarenta, sinkuenta tienda i nos ta bende t-shirts. Bende t-shirts, bende t-shirts, anto nos tin mas ku shen di items di I Love Aruba. Anto bo sa konosé e tiendanan, tòg? Ok, dus nos, ami, ami ku mi ruman ta doño di e brand, pero nos no ta doño di e tiendanan. Dus nan ta hür e. Anto tur luna ora un t-shirt ta wòrdu bendí ku I Love Aruba, nos ta haña nos royalties. Dus atrobe e ta un poko manera marketing-ish. Anto dja, djaki mi a kuminsá bai di mi rebel face, traha fiesta. Bo sa ora bo ta yòn, bo ke, bo ke traha fiesta, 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 wèl, ata nan. Traha fiesta, bai den karnaval. E bunita koko bos ta wak nan ta un di mi biggest failures nan atrobe. Trobe m'a manda tur nos plaka te chup. I m'a siña hopi les fe koki. Mi ta bende Aru I love Aruba pasobra mi di bo sa hop semper mi ta positief jaloers mi ta yama esaki bon no negatief jaloers inspired by un brand manera Balashi. Balashi awor ke ta segun mi e brand di mas grandi ku Aruba yega wak, anto mi di ken kua produkto por bira mas grandi ku Balashi? Pasobra Balashi ta pegá su parameternan ta hopi biaha fe nort te San Nicolas of andersom, anto ora hopi biaha ta duru pa bai internashonal. Mi di pakiko tur e turistanan ta bin Aruba? Pa beach. Beach i solo, kua produktonan ta representá beach ku solo? Sunblock. Bisa bèrdat? Mi mes no ta usa hopi sunblock, pero e ta un bon produkto pa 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 ya pa bende. Mi a traha esaki, djei mi a kuminsá bende Curaçao sun, mi tabata di Sint Maarten sun, of sorry, I love Curaçao, tambe a bai malu, I love Bonaire sun, tambe a bai malu, I love Sint Maarten sun, tambe a bai malu. Anto ful mi kas ta na Borg, anto rei No por den pera tur kos. Hard Radio, boso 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 skucha 106.7? Ok, esei ta puro house music. Ami ta un great house music lover. Ma na e entrada ku nan a kabi duna mi no ta fit mes ku mi personalidat. Ok, ami ta hopi chill, e muziek ta hopi, hopi, hopi chill. Anto te awe mi tin hard radio tambe. Nos a pasa dor e momentonan di tira fest, festivals. Anto e reason ku mi ta kontando e koki pasobra un djis ku bo tur e konan aki ta come together. Nos tin hopi arte den famia, te ainda nos ta nos ta nos ta hopi art driven. Ata pasei mes mi ta kere ku entrepreneurship tin hopi mas di ber ku arte ku di ku ku plaka manera nan ta defini. Nos ta artista. Nos tur aki den nan ta sinta den e kuadra di meneer De Veer. Ok, mi no konosé meneer De Veer by the way, pero el a premira kuarenta aña pasá ku si e traha un convention center kinan i e ta traha un mall einan i un hotel einan, nos ta kanando dor di su kuadra, dor di su imagination. Once upon a time el a pone riba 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 papel, anto el a bisa su ruman òf su primo òf su mama òf su señora, mi ta bai traha un hotel. I tur hende a deklar'é pa loko. Anto pasei mes ami ta bisa entrepreneursnan ta artistanan ta. Awor, djis pa indiká ku nos tabatin hopi arte aden. To, bo sa kòrda e proyekto ku mi a kabi pèrdè di I Love Aruba, e I Love Aruba Sunblock? Mi mistake tabata ta ku mi branding tabata malu. Turistanan no tabata kumpr'el pasobra nan tabata wak e komo un produkto di souvenir. Ma rebrand e i awendia e ta bende hopi sukseso. Dus e mistake tabata na mi, gewoon inexperienced. I awor mi ta bende Antigua Sun na Antigua, mi ta bende Bonaire Sun na Bonaire, mi ta bende Kòrsou Sun na Kòrsou. Dus di tur e foutnan ku mi a hasi, anto ku mi tin mi tin trinta of trinta i sinku minüt so pa papia, pero tin hopi mas erornan aki den nan i mi ta purba di papia di bintisinku, bintishete aña di trabou den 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 un mei ora. Bon, aki bandanan nos a kuminsá Airbnb nan a kuminsá bira hot na Aruba. Okay. Zomer aki banda nan lanta un nightclub tambe, mucho alcohol, mucho tripmento, sorry John. Tabata malo pa mi salud, malo pa tur cos, ma nos a, nos a laga esey tambe, nos a cumpra un cas, cas ki tabata na werki, anto nos a hinca poco style den su body. Dus e cas a bira asina, dje nos a pone un game room aden, anto rei el a take off. Sea e kas tabata hür bon. Pero e kas nos no tabatin e plaka pa kaba ful e kas. Dus nèt den banda di e kas tabatin un garash. Anto na e garash ki nos a disidí bo sa kiko, laga mi sera e kos ei, hasiel un poko bunita, anto nos a dress e op. Anto esaki ta loke nos ta yama, mi ta yama nan privada original. I el a, Hesus, ah, esaki ta mi special effects nan. Esei ta mi special, así, nan, nan prestacion ta super nechi, no? Di mi ta poco ghetto. So, mi ta mira, Hesus, uh, pero ya, mi ta kere esei ta fit mas ku mi style tambe. Ok, anto rei, asina el a draai bira. Anto ki mi a ripará, kòrda no, tur kos ku nos ta ta hasi kinan gran parti ku plaka ku nos ta fia di banko. Ami ta un gran fiadó di plaka di banko, ok. Dus nos a traha e apartement ki, anto ora e apartement por ehèmpel nos a hinka shen mil elda aden, E kas nos a hinka kuatshen mil elda den e ka of sinkoshen mil. E kas nos ta hür pa doshen dòler, pero e apartement nos ta hür pa shen dòler. Dus relativamente e apartement ta hasiendo hopi mas mihó ku e kas. Anto rei mi ta sinti ku nos ta nos ta algo ta bayendo bon. Algo ta bayendo bon kinanan. Nos tin ku move on. Nos nos a bende e kas. Bende e kas, kumpra un pida tereno chikito, traha di e plaka ku nos a bende kas i mas financing, nos a traha seis mas. Basically nos a kopia e garage ei seis biaha. I lo bira esaki. Kada un unit tin su kurá chikito, kada un unit tin su pool i atrobe fiamentu di plaka na banko responsabel. Mi no ta fia plaka pa kumpra outo, mi no ta fia plaka pa bai fakansi, mi ta fia plaka ora mi hinka, mi tin ku paga banko mil eldo pero mi ta gana 2000. Asina mi ta hasi. Osea, esaki no ta, esaki no ta, nunka mi yega bai plaka fakansi ku plaka di banko. No kai den e trampa ei, guys. Ok, banko no ke sponsor mi radio probablemente ora mi bisa kon aki. Pero no fia plaka for the wrong reasons. Pasobra bo ta bira un eslavo di paga debe. Malo. Ok, esei ta e kamer, anto kinanan Privada Stays a nase. Esei ta mi señora, mi yunan chikito ku mi sobrino. Privada Stays a nase. Ke? Mi ta rondo di dje. I no acorda con. Unda mi ta awo? Sa. Dus despues di e ocho nei, mi tabatin un perfect test case pa wak si nos por pull e off, pa ranka hende fo'i lamá, pa wak si nan ke keda riba un B-locatie, un B-location, pa pasa nan vakantie. Anto e ocho Tabata e ehèmpel ku nos tabatin un derecho di eksistensia. I djei nos a traha e sinkuentanan. Ok, manera boso por wak ariba nan. I e sinkuentanan ta, tur e kambernan ta shen por sènt off grid, trahando ful riba solar ku bateria. I mi ta prosesá mi mesun black water riba e on property. Dus anto mi ta usa mi irrigation bek, dus mi ta pata pati mata awoki den aden. Ora bo drenta aden nan e ta bini un jungle e ta. Dus nos a pone sero preshon tambe riba Bubali Plas. Boso nan sa di e issue di Bubali Plas, toch? Basically ta hole kaka e bandanan semper. I, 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 sa toch? Ok, wel, ta hole malo pasobra e pupu no ta wòrdu prosesá. Mi sa, nos ta adulto kinan, semi adulto. I e no ta un palabra malo ofisial. No, i. Dus nos a pone sero preshon riba Bubali Plas, mustrando kon kapitalismo ku naturalesa por traha huntu. Esei ta dus nos pool grandi. Anto rei, despues di esaki nos a ripará Privada. Privada tin algu magic kuné, nos a bai sigui kuné. Nos a kumpra privada dot com, esei tambe tabata un un sla basta duru. Anto rei, de laatste awo, un di e de laatste move-nan, nos a kumpra edifisio ki mi ta kere dos luna pasá, tres luna pasá. Anto, e ta birando ongeveer algo asina ora ki nan, esaki ta letterlijk siman pasá ora mi a saka e potret. Esaki ta kiko lo bira ongeveer den dos luna. Manera bo ta wak tur e sektor, bo sa atrobe hopi kolorido, hopi artístiko. Anto nos a purba di diferensiá nos mes di otro hotelnan dor ta un poko mas on the, bo sa un poko mas edgy, etcetera. Bon propaganda pa mi lugá, by the way. Dus boso mag keda, boso ta haña un local discount. Anto ora esaki tambe ta, anto banda di e 50 nei ainda nos tin mas tereno, unda nos bai traha un otro 44, i nos tin esaki tambe in the pipeline. Dus nos a, nos a, nos a invest hopi den, den kumpra tereno. Anto ora nos tin ta enan, unda mi ta awo? Aha, long term, o nos bai traha esakinan tambe. Pero awoki, m'a mustra boso, mi ta kere, e reason ku m'a bisa tur esaki, pasobra boso nan sa ku mi ta un entrepreneur. Ok? Mi no a studia pa ta entrepreneur, pero mi ta purba di logra di konvensé boso, dor di kiko m'a kaba di mustra boso, ku mi ta the real McCoy. Ok? Tin hopi entrepreneur ta nan, laat mi bisa koki netjes. Mi ta proud di ta un entrepreneur, anto rei I love being entrepreneur tambe. Mi man a slip. Pero ami ta aki nanan awe pa hopefully dring un poko dor na boso celebronan yong ainda kiko ta bai spera boso eifonan. Pasobra e mundo eifonan No ta un freaking joke. Bo no por paga bo cuentanan dor di bay Elmar en duna un smile en ta bisa, Hi meneer, no, asina cos no ta bay. Ey afonan e ta un freaking jungle. It's eat or be eaten. Anto rey, bo ta bay ta lonely tambe. Bo ta kere bo ta bo so, bo ta bai ta bo so. Yun hende ta bai wak mas pa bo. Awoki bosonan tin yen porta ta habrí pa boso. Dia bosonan tin mi edat, hopi porta ta será. Usa boso tempo, boso tempo awor ki ta mas valioso, e asset mas valioso ku boso tin. Awor mag bisa oh. Dus, sei di mi bunita señora, banda rechts, aka mi hefe, ku mi bunita yu hòmber ku ta yama Denzel, tur ta super lif, super speshal, ku mi yu muhé, ku ta kere ku e por bira un bailarina ainda, por ta e por bira profeshonal. Tur dia ta 700.000 biaha pa dia e tin ku hasi esaki na kas. Anto tur nan dreamsnan ta wide open, meskos ku esun di boso mi ta kere, okay? Pata pata speransa. Mi hòmber ki ainda ta kere por bira GI Joe of He-Man of buska tiger den jungle. Anto nos ta gañ'é mata tur dia ku tur e kone ta posibel. Name the game. Sete nos nieto, mi yu hòmber grandi, aña yu. Anto rei tur dia ta nos trabou pa pone sinti speshal, right? Bo ta cute, bo ta lif, bo ta dushi, bo ta otro, bo ta cute. Ora bo ta yong bo ke sinti special. Super special, funny. Leuk toch? Kijk daar. Sa, mi di, laga mi hinka poko family aden, pa e koki ta un storia poko mas personal. E ta personal. Tur e mucha hòmbernan kiko bosonan ta wak awor aki nan aki den? M'a yuda lanta. E dos morochonan di mi ruman muhé, m'a wak fi tempu nan ta baby pa nan. Anto rei esun, nan bai bek un rato, esun ful banda links den kòrá ta mi yu hòmber grandi, esun ful banda rèks ta yu di mi ruman hòmber. I esaki ta nan atrobe na un edat mas haltu, mas grandi. Oke. I kinan nan kuminsá man up. Pasobra tin bia mi ta papia ku hòmbernan grandi ku ta nèt un sèt di baby. Pero tin bia ta mi ta mi ta papia ku gainan yòn ku ta hopi madurá. Mi no ta balotá edat mas. Esei mas siña. Tin gainan yòn ku hopi potential i tin gainan bieunan ku ta sèt ku nan no sa ki dònde nan ta papia. Oke. Anto awor ku nos ta bini a yega na e parti mes mes. E gai super cute meme e chikito einan. Esei ta mi. Oh, oh, na mi oh. Dosha. Anto e gai banda dje ku kabei, e tempu ei tin kabei ainda, tabata mi tata. Alright. Mi tata ku a fayesé. Anto pero ta mi tabatin un amazing tata. Si mi tabatin e privilegio di lanta den plaka òf lanta den un amazing famia, esei tabata mi privilegio. M'a lanta ku un amazing mama i un amazing tata. Pero mi tata semper a bisa mi konan ku a keda mi bei. Omar, mi ta stima bo, pero mundu no ta wòri ku bo. Abo mester enfrentá bo mes i solamente abo ta responsabel pa bo propio bida. Na kas mi tabata speshal. Una bes mi bai pafó, bo no ta speshal mas. Kada un di boso, di sòri di bringa esaki na boso, awor aki nanan tin nada speshal di merkado laboral pa boso. Por ta komo persona bosonan ta nice, ok? Mi ta sigur ku bosonan ta, oh nice mi ta. Pero si bosonan bai apliká pa trabou awor aki na Renaissance, hopi chèns boso a traha komo pool boy. Nada kontra e pool boysnan, no? Pero bosonan laboralmente No ta bal nada ainda. Bosonan no tin value ainda. Pero bosonan tin ku bai duna boso mes value. M'a bisa kaba, ami no ta Johnny, no? Ok? Skol tin biaha ta laga boso kere ku esun e persona mas inteligente òf esun ku mas plaka tin chèns, mas chèns di yega leu. Esaki absolutamente no ta bèrdat. Mi ta e prueba Ku e guys mas sabí no semper, laga mi bisa asina, mi no ta e guy mas sabí. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta wonder si mi ta yen tal fout aki den nan, pasobra tin hopi chèns di esei, pero un kos sí mi ta bisa, talento ta way overrated. Hopi hende ta kere, oh, pasobra mi tin talento. Talento, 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 talento doesn't get you anywhere, man. Perseveransia ta gana talento any time of the week. Whatever bosonan ke hasi, kuminsá hinka tempu aden. Pasobra awor aki nan ta e momento ku bosonan por. Un djis ku bosonan no por mas si boso tin e e luho pa hasi esei. Esaki ta hopi kontradiktario. Lanta pober ta un blessing. Dor ku semper mi tabata, òf semper, no semper semper, pero kasi semper, mi tabata e guy ku ménos sèn den nos grupo, el a bira pa mi un super power ku mi tabata kia, ami, ami ke, ami si ke gana mi sèn. I kòrda algu bon no, mi no ta, mi no ta traha di papia di plaka pa kumpra oloshi grandi òf konan karu, mi ta papia di mi no kier ta bashí. Dus bosnan tin ku tuma, tuma choicesnan. Hard choices, easy life awo? Of easy choices y despues hard life? Ora mi wak hendenan di setenta, ochenta, sesenta i sinku para ban di bus ta warando taxi yega of autobus yega, mi ta sinti piká pa nan. Pero e ta bisa, hopi chèns e ta bisa algo di e choicesnan ku nan a tuma tempu nan ta yòn. Dus bosonan tin ku ègt kuminsá pensa ku kada stap ku bos ta hasi, si mañan bo tin sinkuenta aña, ku bo ta bai ta proud riba bo mes ken bo ta hasi, ken bo ta birando den e dianan aki. Bo tin ku tur dia pensa, mi ta bayendo dilanti òf mi ta bayendo atras. Anto esei asta ki men hopi bia ku bo tin laga bon amigunan kai. Pasobra si bo bon amigunan no ta bayendo e mesun direkshon ku bo, bo tin ku dròp nan. Ami ta yama esaki e mindset di mente pober. No di hende pober, mente pober. Mente pober ta cage nan mes in ku ta bisa ami no por esaki of ami no por esei. Anto mente rico Ta liberá su mes ku bo por. Whatever bo destination ta. Mi no ta kina nan solamente pa bisa boso pa bisa boso bira entrepreneur. Whatever boso hasi den e freaking bida aki, make sure bo ta the best. Si bo ta bira un bartender, bira the best freaking bartender ku bo por bira. Pero no ta mioker, anto rei no, mi ke traha mix drink so, anto kere ku gobièrnu ta bai wak pa boso, anto mañan ora penshun no ta yega, henter boso bida boso no a traha kuater apartment ku boso hür. Boso mester man up pasobra e fonan bida ta hard. Hard investment pays off. Anto de mas yong boso kuminsá, hard investments, no? Mi no ta djis bis, dus tempu ku boso ta kuminsá dediká na dje. Si boso ke bira un, mi sa, un coder of whatever ku boso ke bira, Tin YouTube, kuminsá hinka tempu djawo. Kuminsá manda boso energy di e universe un sierto direkshon. Dia m'a bisa mi hendenan mi ke kuminsá un hotel, tur hende deklará mi pa loko. Kon bo ta bai yega nan? Ami ta tin yun freaking idea kon mi ta yega nan, bisa bèrdat. Pero m'a kuminsá bai un sierto direkshon, manda mi energy, anto e focus hinka hopi hopi di mi tempu bai e direkshon ei. Esaki ta boso momento pa boso kis pa boso futuro. Mi ta bai, mi, mi tin un bon primo di mi ku mi a lanta kuné. Henter su bida tabatin, ah, lami, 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 lami bisa, lami rephrase koki otro. So nos ta live riba Telaruba segun no. Mi konosé hopi hende riba mi edat ku ainda ta den victim role. Ainda nan ta bisa no, pasobra ami no ta tin esei, of ami no ta tin esei, of ami, awel keda den boso freaking victim role anto ora ei. Pasobra abo so por saka bo mes fi victim role. Rasismo. Mama bisa mi señora mi ta bai tin poko shocking kos. Ken ta pro rasismo aki den? Precies. Yun, yun di nos ta pro rasismo. Yun di nos ta diskriminá. Esei ta un di e bunitesanan ku ami gusta di Aruba. Pero bo sa ken ta e rasista mas grandi ku nos nos tur konosé? Ken bo sa kere ta e rasista mas grandi? Ken ta diskriminá mas hopi? Nos mes ta diskriminá nos mes. Esei boso no a bin, mi ta kere. Pero hopi di mi amigonan, it doesn't matter ki koló nan ta, doesn't matter unda nan ta biba, doesn't matter nan financial state, doesn't, nada di esei no ta matter. Hopi di nan a yega hopi leu, doesn't matter unda nan ta kuminsá. Unbox bo mes fo'i di diskriminá bo mes ta bisando bo ku bo no por algu. Hopi bia nos mes ta nos mes un problema. Dus mi ta spera pa kada un di boso, anto e otro kos, mi a wak un pregunta na Johnny, kon bo ta hasi ora bo ta sinti bo so? Bo ta bai sinti bo so. Bo ta bai sinti bo so. Ami ainda, aunke mi ta traha ku hopi hende, ora por ta, ainda bo ta sinti bo so. It's part of the game. And it doesn't matter si bo ta bira entrepreneur of whatever otro bo ke bira, bo ta bai sinti bo so i lonely. Man up. None but ourselves can free our minds. Mi no ta kier Bob Marley ta ta kemende asina na mi manera, pero esaki ta unda ami ta biba si. Ora abo ta libera bo mes, anto ora bo por cuminsa biba bo bida. Abo Ta e artista di bo meun bida. Abo ta dikta kua direkshon. Si mañan bo tin sinkuenta i bo bida ta un frakaso, e ta bo kulpa i yun otro hendenan kulpa. Abo a tuma bo choicesnan, ni kiko a pasa ku bo den bo hubentut. Abo a tuma bo choicesnan and that's it. Zet op je blaren, nena ta bisa na hulandes. Anto rei. Mi ta spera ku un djis ku mi ta kaba e koki. Ami ta my own king. Anto kiko mi ke men kesei? Mi no ta yun otro hendenan king, mi no ta boso king, mi ta my king. I mi ke spera pa bosonan kada un por bira boso propio king òf boso propio queen, pero pa tuma i dirigí boso mesun bida i bosonan ta e artistanan di boso propio bida. M'a duna boso un quick insights di ken mi ta i pakiko mi ta organisá Entrepreneur Club, pasobra nos no por ta asina afhankelijk òf no konta riba nos mes. Nos tin ku bira mas independent kada un di nos pa nos traha nos propio futuro. I basically, bij deze mi ta spera mi no a shock boso muchu. Ami ta Omar Steve Leshuey. Si bosonan ever ke bin Entrepreneur Club, bos ta mas ku welcome. Aruba tin hopi success stories. Anto diferente entrepreneurs ta bin papia na nan. Anto rei e ta motiva bo pa skucha kuantu bia otro hende a fail. Pa bo mes sa ku bo no ta bo so ora bo fail. Ma fail hopi mas bia ku ma make. Dus bij deze, danki kabayeros i damas. Eso, laga mi skucha un bia mas pa Omar Steve Lisway. Alright, nos ta bai over na algun di e preguntanan ku nos a risibí, kuminsando ku meneer Kabe bisa. Kesun ku no ta traha ta floho, pero kiko ta mener su solushon pa mayornan ku no ke pa nan yunan traha ainda? Ya, de, pa mi yu di ocho aña no por traha ainda. Dus mi no sa presis kuantu aña bo tin, pero bo tin ku kuminsá papia ku bo bo mayornan. Anto rei konvensé nan. Mi si e no ta ei, keda papia ku nan. Nos yunan ku ku awor nan tin ocho, e otro manera bira djes e ta kuminsá bari den hotel. Dus mi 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 no por naba un bon konseho, mi no por bisa bula bentana. Pasobra ta den dia. Awor nan ke sa Omar ta kuantu sen bo ta gana. Si meneer no ta mai puntra kuantu meneer ta traha pa luna, estimated. Nan a durf puntr'é. Ami no ta lesa ei, unda unda lesa ei? Ami ta No, bu. ami a mi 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 no ta gana hopi sèn. Esei ta un otro kos. No, no no, ègt waar. Bo bo sa ken ke gana hopi sèn? E doño di e lugá aki. Esei ta gana hopi sèn. Belasting. Ainda 100% ku mi tabata gana tempu mi ta traha coupons, mi tabata hinka den billboards. 100%, letterlijk 100% guys, di tur e plaka ku mi ta traha den e hotel, mi ta pone den banda pa nos kumpra edifisionan nobo. 100% di nos effort ketu bai. Mi ta bibando riba e mesun lifestyle tempu mi tin coupons ku mi ta bibando awor. Dus, mi no ta enrikesé mi mes. E dia por ta lo yega, pero esei no ta pasando. Mi no ta biba, mi por kome sushi aki aya, bo sa, i nos por, nos have fun. Pero no ta ami ta gana sèn, no. Mi kompania no ta ami, no. Algu bon. Mi kompania ta mi kompania. Awor nos ta kontinuá ku e siguiente pregunta, Ki mener a pone den mener su mente pa keda pusha pa unda mener ta awe? Ki mener a pone? Bo sa, mi ta kere, mi ta, mi, mi tin, mi, mi, segun mi si bai papia ku, ku, um, ku Jim, um, Jimmy, Jimmy toch? Si. No, Johnny, sorry. Segun mi si mi papia ku Johnny. Bai a mi Mi, hende mi, mi ta, rato. mi ta, mi ta sufri di loser syndrome. Pasobra, gewoon ami, ami no ke pèrdè. Mi no ke pèrdè, man. Bo sa, mi no ke, m'a wak, m'a wak hopi hende den famia ta struggle. Anto mi di, no, dia dia mi tin poko edat, mi, mi, mi no ke struggle na e manera ei. Anto that's, that's my only thing. Um, te ambitious, I guess. Mi ke habri mi business ku diesocho i mi ta traha i mi ta bezig ta spaar, pero mi no sa kon pa kuminsá. Kiko ta un tips pa mi? Pa kuminsá, spaar. Ok, spaar, spaar, spaar. Pasobra bo spaar ta bo promé entrada na whatever business ku bo ke hasi. Pero si bo spaar 10,000 eldo, anto bo ke kuminsá un business, no kuminsá di bia hinka 10,000 aden. Kuminsá promé hinka mil. Test casesnan chikito. Anto por ta riba esun di mil florin bo ta bai pèrdè plaka. Anto mas ora bo kuminsá mas bo kuminsá bira mas grandi bo ta kuminsá bo ta bo ta kuminsá gana. Pero hasi test daysnan. Test casesnan chikito. Anto grassroot businesses. Ami gusta kono ku ta kuminsá chikito, nan tin derecho di eksistensia, manera mi a kaba di menshoná di mi ochonan, i djei bo ta krese bai. Si nos lo a kuminsá traha e sinkuentanan, nos lo a ta bankarote, pasobra nos a hasi nan fout durante construction. Dus e ochonan mas siña, sinkuentanan bo ta bai mihó. Esaki ta konta meskos pa kalke otro business. Bo kuminsá un car wash, bo no ta kuminsá car wash di binti outo di biaha, bo ta kuminsá ku un. Whatever ku bo hasi, vooral pa hendenan pober, manera nos ta ta, bo tin ku kuminsá chikito. Pasobra mi no por a kumpra mi promé kas, mi ta di sèn pa kumpra e kas. Kuminsá chikito i build up rustig. I no kere bo ta bira riko den den un siman. I pa nos kontinuá ku mas e pregunta, Manera yega di give up, anda laga tur kos, anto hasi algun otro? Tin algu por ta un di e kompania, un di e negoshinan ku mar yega di hasi yega di give up? Oh, ma give up halá di bia. Tin bia kana bai ta mas dushi ku bai ban. Tin bia ma kana bai di negoshinan ku ta bayendo bon. Pero pakiko no no ta hasi mi kontento? Anto kana bai fe algo di nada malo na dje. Di nada malo na dje. Dus, i ma wak hendenan tambe ta keda den nan business ku no ta hasi nan happy, anto nan ta 20 aña den un business ku nan no gusta. Dus don't take that route. Entrepreneurship, si bo ke bira un bailarina, bira un bailarina, pero anto kuminsa bende konan di ballet. Bo sa? What, den entrepreneurship ta un palabra pa miyon kos. Un. Awor nos tin dos pregunta ku ta bastante similar, Kiko lo ta best investment den e futuro ku ta bin? I awor si mester mener tin ku invest riba un idea di un kompania nobo, kiko e idea aki lo ta? Kiko e Osea, ami ami ta yama nan semi investment. Por ehèmpel, Wildred Wilfred Ras a bin e doño di Total Cleaning, el a bin papia Mi ta kere un kuater sinku luna pasá na Entrepreneur Club. E hòmber ki tin 2000 empleado. Ok, 2000. I Aruba tin super hopi success stories ku nos no sa presis ken nan ta, pero nan t'ei. El a kuminsá ku un pressure washer na Stadionweg. Un pressure washer el a kuminsá, el a kuminsá laba outo anto. I awor tin 2000. Nos ta 30 aña mas leu. At e point ku mi ta purbando di hasi ta, whatever business ku bo kurason ke bai den djele, kuminsá ku esei, invest esei, hasié chikitu. Pasobra esaki ta eigenlijk get rich quick e ta puntra mi. No tin. No tin get rich quick. E kono ku mi ta wak na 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 social media, por ta nan t'ei, pero Ami, ami ta gewoon un worker mi ta, traha i build up rustig. Anto di p'esei tin bia bo ke haña sa e foutnan di e business pasobra bo no ke sigui bai e direkshon ei. Ki tabata e best feeling of kiko ta e best feeling den kaminda di entrepreneurship? Mi por hiba mi yu na skol mainta. Mi por bai e fiestanan ora nan tin fiesta. Bo sa, mi por, nos por bai un vakansi. Ora situashon i plaka ta permitié, ora nos mes ke bai. E freedom di entrepreneurship no ta ku bo ta haña mas freedom. Bo ta djis, bo ta e regisor di bo mes un bida. Bo mes ta disidí kiko por i kiko no por i bo ta plania rònt di dje. I pa mi, i kòrda, hopi hende no kier ta entrepreneur, no. Entrepreneur e ta, e ta, e ta, e ta super stressful. Dus no tur hende por handle e. Pero pa mi, esei, esei ta mi e pida nomas. Ku mi por gewoon have quality time. I por ultimo, kon lo mi por tuma kontakto ku meneer? Yen meneer, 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 meneer? Stop ku e meneer, hom. Pa por kuminsá Entrepreneur Club. Er mester bisa ku promé, bos por stop mi yama meneer, mi ta yama Omar. Anto rei, no wak, e ta e ta promé djadomingo òf di dos djadomingo na hospital. Anto rei nan nos ta bai papia. Otro luna nos tin E meneer di Go Govaerts di ku ta bende auto, el a kuminsá bende meya porta pa porta na Aruba, dje el a kumpra un auto i awendia e ta bende 60 auto pa luna. Un gai lokal. Anto e luna despues, esaki ta e promé biaha mi ta bis'é out loud, e luna despues Jeon ta bin papia den Entrepreneur Club. Pasobra Jeon tambe ta un entrepreneur. E tambe ta bai behind the scenes, kua hit nan a dal, kua muziek a bin, ki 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 obstaculonan a la bin. Anto el a bin papia enan tambe. Di e business aspect, no di e muziek per se. Dus dat bij deze, bo ta invita tambe. Mag No, host. mi tin. Thank you so much. Tur esnan presente, un fuerte aplauso un bia mas pa Omar Ziegler Zway. Y esey tabata nos ultimo, ultimo speaker pa awe. Den momentonan aki Omar no bay un caminda, kelinan nos ta yama dilanti Rebecca Nadal, nos ta yama tambe Johnny Boekhoudt dilanti. Y sigur nos ta yama Keta, Keta bin dilanti hunto cu Estrella. Estrella, bo ta join nos? Pa asina haci un entrega di un token of appreciation. Pa asina bisa danki na nos speakernan pa te awe pa por a kompartí e informashonnan aki huntu ku boso. Pa asina sperando ku e informashon aki a tòchi boso mente i kurason i ku por yuda boso motivá boso pa e siguiente desishonnan i e siguiente stapnan i e siguiente kaminda ku boso ta bai krea di awor padilanti. Ke ta ta hasi entrega sigur na kada uno di nan? Ke ta por hiba algun palabra sigur? Ya, bon dia tur hende. Mi kier a hasi un gradisimentu na tur e skolnan ku por a partisipá awe. Tambe mi kier a gradisé Minister Heralyn. Lamentablemente mester a bai un tiki mas trempan pa ta presente ku nos awe. I tambe tur nos speakernan awe mainta ku a hasi un tremendo trabou. E tabata fabuloso pa mira un grupo grandi asina di studiante ta presente i topiconan ku nan a trese ta hopi importante pa nos futuro hubentud por sa. Un danki tambe na nos komishon di CRS. Corporate Social Responsibility y tambe tur voluntarionan di Wind Creek Aruba cu a haci esfuerzo awe pa nos a haci e evento aki successful. Estrella danki pa compaña mi awe y Tarek Tarek danki pa por ta ta parti di nos awe mi ta aprecia nos ta aprecia esey masha hopi mes. Omar masha masha danki. Sí, Rebecca, masha masha danki. I Johnny, masha masha danki. Bai un nomber nobo si m'atende awor, ba bira Jimmy, ba bira Jimmy. Estrella, mi no sa si bo kier a bisa algo mas. Ke mi no sa si bosnan ke pone boso mannan huntu p'e voluntarionan. Yes. Un aplauso pa bo mes. Nos a sigura un bia mas nos ke bisa danki na The Palm. De Bom Tours tambe pa e transporte Elite Production. Aplauso pa Elite, Casey, Francis, e team completo pa su sonido y e pantallanan. Tele Aruba cu nos ta live den momentonan aki. Seitar, danki tambe pa forma parti di e proyecto. Ban duna un fuerte aplauso mas duro pa Wind Creek pa organisa e evento akinan. Invita cada uno di bosnan pa ta presente, right? Sperando di curason cu e palabranan aki a touch mente y curason. I sigur mi ke finalisá awe mainta bisando kada un di boso bo por bai tras di bo soño, believe in yourself because we believe in you also, alright? Feliz mainta, mi nomber ta Tarek Ras, tabata un placer. Enjoy boso dia, éxito! Wara, prome que sí, nos tin ku kanta happy birthday pa Juffrouw Chong, wela si aña awe! Tres, dos, uno, happy birthday! Happy birthday to Happy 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 birthday! Hip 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 hip! Enjoy boso dia!